ua puitia poi I puao E sau malu e whaasusu I laua la au Sa sala le funga la au matala uao E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Ma pau paunga o le lupe lunga o le moso o I pula Le langa ali ua pua ina mai lo na malongi E aso po ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Soifua ua oli ma Faafetai Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso wha popo o le o langa Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana O te toe whaatalawhatu Samoa I lau whaafunga nei vaenga o le Afiafi o le aso tolu se fulu o le masina lona tolu o le tausanga. Ia, ia le tatununga, ia le foi o tatu toe whaasangai, ia ma tatu toe whisila whai, I mga awhtau Soifua, I le langi le lei o le nei aso, ia ma le pule whaasoa ro tatu matai, ia I le Soifua ma ro tatu ola. Le whain tatu toe au dia Manuia, ia le nei fo I aso ma le Soifua ina, ia ma le ola I nei. Ia le tatonunga, ia o le fo iwa o toe no foatu ona ua le mwhai ona whawawina tatu porkala masani o te whamaruru tuai I paanga mawo, paanga o le tatu porkala masani pi ona vea I le tumatai whaifi au, ia Pastor Doreen, Vale,
ia na te whatautaia le tātou a stofi, ia stofi te tasi peitai, ia ua le o ngā whatia, o na olo whiangai maisi tiute, maisi ngā luenga, ia e pei o na whiangai ai, ia so te itasi o le vaiaso, ia le fwila ua unu whatu e whaawawina, na ia aua lava ne i mate le la mepa, o le tautua whaawau, ia so te itasi o le vaiaso, tātou tue whelo ia i le alofa maleanga le lei whaasoa o tātou matai, ia lea ua tue whaiai o no tātou, e whetā whai fōi i le nei aso, a o iai a au anga le lei whaasoa o tātou matai, ia mwhaiai ni whaataunuina, a wā o nei mea uma tātou te whaia. E o ai lo usu i lau ngā luenga, i aso te itasi, e o ai le ave o tātou whanau i a onga, ai a le fina ngalo i ai lo tātou matai sili, e le mwhaia un whaataunuina, ai leila se me mwhaiai un tātou ese mar tātou vivi i le atu Faafetai i lo tātou matai, ona o tātou, na o le tātou taupule am wha moe moe, a o le atua, e ia na te whaataunuina, so se mea e mawhau, ma manatu natu i ai le tangata o le melea, ia tātou ola e awe le Faafetai lea i lo tātou matai, e vivi i lo tātou atua, ona o lana mea lo fasili, na te le tu la fo ina o e mau e ala ili Soifua ina, o le ola i nei tai nane, ia lana mea lo fasili on taua o le alofa tunoa, lea o tātou tūra lata i le po le vai aso fau, pe tui luana vai aso, tātou te wha manatu inai, ia le aso na maliu ailo tātou matai, mato e tū manu malo i aso e tolu. Melea, ia e le mwhaia on tātou ese, ma le vaenga lea o le tātou tautua lea Taunu'u e, moli ele ngang Faafetai, ia ona o le mawhai lava, ona tai mai o e ma o ma tātou uma, i ona aoanga le lei. Melea, ia tātou amata fo i le amtanga masani, tātou wafe ia te ia, e na te iala, lo Soifua, ola ai maise fo le tautua o le nei aso, i le se ta iala le lei mo i tato uma usi maia lau whafong. Malo pule Faafetai alofa, tai lo anga lelei tai mai lo matou ola i nei aso. Tai ala oe i ngā luenga matiu te whai. Faafetai lo alofa, ua mawhai o matou o lia o le nei aso. Ma le nei tūla, i o matou tiute, mawhaiva, Faafetai tele, Faafetai tamai, Faafetai anga lelei. Ia a o ta pena mo le au nanga i nai tūla, wala ua i le nganga. So soani o lau fia, tai. Whaatonu fo lau mai, e mani ai mea uma mātou te whaia. Maua sovi inga, i o mātou tiu te mawhaiwa e whaatonu. Mangalo i mātou le tōtopa i o oi ke risoro mātou li i matwhao. Li ia oe whaavavau, no o Yesu. Amen. Fofogaina
pei o le ua e susu ai upo le pese. Sele manei o upu le ngata o upu, le fati, ia o le nei pese o te fifia i tasi le pese o te fifia iai i le tusi pese ale. Ia pei o le ua e susu ai. O le ua e pau mai o le anganga e whaasu. Le ngata lai le whaitau e susu ai le ele. Ai whaasusu ina ai anganga o tātou ua mate laina. Ua mātūtū ola o tātou anganga. Ale winga la lea o le pau mai o le ua o le anganga o le atua. Na te whaasusu ina ai o tātou anganga. Tau au ina a mamate atu. Faafetai le atua, tātou au lia Manuia, o le aso tolu se fulu, o le toi aso nei moa inisi vaenga o le lalolangi. Fea ngai male nei masina. O le masina lona tolu, ia po le masina o mati. O na tātou a ngai atu lola ia lea i le masina e wha manatu ina ai le maliu ma le toi tū o lo tātou o li o lona winga, wha manatu i le masina lona wha o le tausanga le nei. Ia wa tasi le nei ia so pe e whelafua i wha pe o lisi teim lesi tausanga pe pa u ia mati, o lisi tausanga pa u ia pe o lea lau i aile tausanga nei o le masina lona wha ia o le atatu wha manatu inai. Tatu i aile vaitau le nei, o le vaitau o le wha manatu ina o le taulanga e tasi a afe. Le ia nisi taulanga po a taulanga tatou te whaia. Le aise taulanga sili ona e nate la asia le malusi anga ma le tāua o le taulanga e tasi na whaia lo tātou atua. Ina ia ola oe, ola. O le taulanga na o sia i le vā o le langi, ma le lalo langi. E le i whaingo fie na tapena mai, a o le taulanga e le i whapefto a tapena i le vaitau o mataio. Mareko, e li whātua ata pena i le whiangenga fau. O le taulanga na ta pena mai ina uanga sala lo le tangata i le urua i ang sala le tangata. Ta pena mai lo ina. Se alofa ina atele. Me le tau atele, ia lo tātou o. Tātou o ma le mautinoa. Se le ia sisi o tātou e sao sana mio. I le ia sisi o tātou o isifo i eo a whapea tole. Se o le mapolotu ia, a o le a mio valea ia, a o le a mio leanga ia, a o le mapolotu ia. Ia, taua ina whapeatu ma le nganga maulalo. A whai tātou te waai i le tūrena. O le na, o tātou ra vaia. O tātou o tangata, tātou te whiola, tātou te whioti ifo ma le laulangi. Le aise isi o tātou ua se laupa sene sana mio whea ngai malo tātou atua e mamā e whasolo atoa e le la asia se tangata soifua. An mea le o te pese pea uia, o te Faafetai i le atua, pe a whapea o te oti ifo ma uma ifo lo ola, o lo tau mawhai pea. Tau mawhai pea, ma tau mawhai pea, ma tau mawhai pea. O lona winga, o tātou o tangata o lo soifua i se soifuanga tau mawhai. Iei le lotu o le vaenga o le kalisia e whakasai, le na lotu na tau le lotu o le au tau mawhai. Lona winga, o te whaupuina la vai au. E uma le soifuanga o lo e soifua ma o wolai, o tātou o tangata tau mawhai. E wā le sina mea, e alo lua le sifai mai pe e nofo malau, pe e sasiro le si tangata pe e tusi ele lima. Male leiloa. Le lima le nā tusi le sitangata, e toe pi o atua tusi saoa i ateia. O tātou uma, o tangata e ola i se o langa tau mawhai. Le ai seisi o tātou e a mio tonu, ma sao sana mio i lalo o le lalo langi, lalo la. Lea te pula tudunga e le mwhena pula i le la, pe a maa losi lo na pula mai i ate o e maa. Ia, o te manatu o lea ua, ave i matau tu sa ia se ngang Faafetai ma ua i le atua lo na lava vi inga. Tātou te vivi i whaatasi ai lo tātou matai
ia e tusa o lona galelei faasoa malona ao malosi e taʻitaʻi ai le soifua inā ma soʻuola i nei ia ua uma foʻi la ona o tatou siʻi le faafetai ia o le viiga lava lenā o le atua e fai ia o masui o i tatou e molimoli le agaga faafetai malo le folau manuia malo le soifua manuia ia te outou uma le atunu'u ia o lo'u ua mafai fo'i ona mafuta ma faatasi mai i lenei aso ou te faatalofa atu ai i lo tatou atunu'u ia se taimi ia ona upa'i atu fo'i ia i latou mafai ona faafeilo'i mai ia maga'i mai e tusa o lenei vaega o le tautua ia ma le au'unaga a lausi ufofoga o le taeaofau le malie ia ona nei le i umi a li ato se tolu faminute talu ona o ulufale i totonu o le au faalongo tu lo ilunga o le ilunga o le foi le ngole mea ilunga o le tumtumo o le fale ilunga o apa o le fale oka so le pese timu maa le pa mai i ilunga o le matu ofisa nei malo utilo tuifafu so le timu aisa le mea o lea la fatoa faalua ai no vaai i le mea nei talu ona o nofo i California. Taimi mua sa tupu o le ai o Chino Hills, le mamau atu mai nei, pea ma le fasuli minute po le i mai le matu ofisa ngai no uvai momo i le masina taruai, lua masina taruai, a lona lua la le nei. E maari e tele. Pa o fa pea uni maa sole. Malo vai tui fafu. Matua, ai le tupu i California. E tupu a isi se tete o le atunu nei. A o California la vaia. Ai maise i nei Los Angeles. O i nā tatu tilo ai. Ua te leri swinga. Ua te leri swinga. Io e le tau. Ua matua i fate ia. Ia na usaurora i fafo. Fai mai i tatu e ti mai e pu e seata. Ora tu le fafo pu ele video io o le pa wifo ele a 12 se furu minute io tamana o e fa umi se i pa e fa solo ato fafo io a fa ia tu o te tele o aisa o ia o mole la fo le tau e tato le hail ia le na pi o se tala a matana na o te tala no tu ai Samoa i le neva enga o tau tua mo e se le matau tia e matau tia lea tua soifua. Ale o amata, o ana nafi mana nei. Ua pe ua amata ina sau le, mana tua fo ina ufatu leo mato le vaitau le spring. O le lona winga ua amatana e se atu le malulu, au amata na sau le mafanfana, ma le vevelo, o ana nafi la. Mana nei le, sa fesi fa vela. Ae lata mai nei ua usau ni matu ofisa nei. Ae pa uso le timu oisa. Ia pe o nai vaenga ia e fate ia ai le soifua ma le ola. Ta nofo ale o ta sawa le nofo ma set up le au nanga o le nei aso. Mo fa pe i fo lo roto sole. O lono vinga po le ale vevela ai a loto ale atua e pa ma le timu oisa. E tau ma pe vai le mafau oa ue. E fa vasenga le atua malana ngā luenga fōfōa. E le o iai se malamalama oe, e le o iai se malamalama o au mata. E o ai au matau le faitau, la vanga i faitau le tau. E iai ame, e o iai lo latou silafia, tu sa o le latou vanga i ta o va ai fetu, ma i latou va ai le tau. A ua tele me, e au mai le tala o le tau. Ai le o fatasi, ma le fina ngalo le atua. E ale te me sau pa uti munga, ai umale aso, e le ai ma se tim, e fo le te me sau e langi le lei, ai te ia uoso fafu. Peila o iele aso, o le mele, tasi lea fafangu mo tatou uma. Ioe, a o e soifua ma o wola, tatou te ola fa talitali, ioe, i le pule fa soa lo tatou mtai, awani e fia poto sesi. Auane i ai se langona o se tasi e o oa i la tu wa ave i ai le to mai whapito e va ai le tau malona. Hau sol mafui e tatu te rei loa le taimi oso. Ia eva pena
e whapena winga o le soifua o lona winga o le mea la o whamatala ma ia te oe maum tato uma tātou tā pena pena ta pena le tangata ia masavali le tangata ia i lana lane po lana laina savali po laina tamoe ua tātou te ai lau mata ma tilo fo i le laina le tangata o le whamanatuna le whamanatu ma ia te au i le tautua ina o oe Samoa a whai fo i ua tātou te tau mawhai tusi lima manatu i folava le tangata ia te ia masiana savalinga manatu i folava le tangata iona whale tonu manatu i folava le tangata iona lelei manatu i folava le tangata i nai ana mea mātangofio le nei vai aso ma vivi i ai le matai aua le ai masai ma ai ioe po o ai e te le lana masai o ai e le titi lana masai i le se mea le nā tātou e whai a matai le tautua ma le aunanga o le ne yaso. Ia, Samoa le mwhaia tātou tala noa na nafi. Hai te ia le o tō tala ia te oe. Ua maliu le tangata i te latalata iai. Ua o atu le vala au i ainga. I ou taftafa fale. I ou taftafa maota. Ia i lātou e te sila fia le lei. Ia i lātou e te manino le lei ai. Ia i lātou e te latalata iai. Ai a le tamā maritina. Ai a le uso maritua fine. Ai a le whanau. E le o mea e ai e si o miailu soifua ma uola ma tatou uma. Melea, ia, tatou o le vaenga lea o lau tautua ma lau unanga mo oe lea Taunu'u e. O le whamanatunga ai o aso whanau, tatou te pepese ma fia. Whamanatu lea soifua, whiura ia moringa o le keke, ia, a o le tangata ua maliu. Ia o le nā. Masani ai nei e Taunu'u uma na maliu le tangata. Ona whaatalitali le tausanga. E whaamanatu ai le tausanga talu o na maliu. O a winga o nā mea. O a winga. E toi ola mai le tangata pe a tātou whaamanatu ina le mtoitu. Tātou te saafi ma fia e whaamanatu le aso soifua o le tangata. Mai a le tasi tausanga e o le se lau tausanga. O mea fia na. Aisia, tātou te whaamanatu le ola. Tātou te whaamanatu le ola pau wale mea tātou te tilo iai. Leanga e tasi le ola na avea. Ai na toi tū manu malo. Ia ola oe. Ola. E mo iala na toi tū mai la salo le tūnga mau. Ai na o ala salo i le toi oti. A o le na whanau mai e maliu ma toi tū manu malo. E o mai a i le taiminei. Lea e soifua ma soifua. Mea nai le ngata i le tātou wha manatu ina i le tunga mau. E moni a le wha manatu e le lalolangi le maliu o le tātou whaola. A e sili atu o na wha manatu le aso sā o le toitu. O le tala le lei, o le tala fia, o le tala manaia. Ina ua le ngata le ola o le ile tuunga mau. Aia, na o lava ili toe tū man. O le suinga na suia i ele atua. Mena o te taritonu ai. Ele suia Roma. Ele suia poaia. O le atua, God himself changed it. O le almena suia le atua. E suia le atua le aso e vivi i ai le tangata. E wha matala loto i le mawhau ma le ola o le tangata. O le aso o le ali, o le aso pa ia o le ali, o le aso sa. O le sa pati ai o le stonai. Ai na suia le tua le aso e tāpua i ma fia i te tangata. O le aso oli, o le aso o le ali. Le urua i aso, le vai aso sa. Le mena tau o tele. A o ai na suia. Ele suia Roma. Ele suia e seisi. E mo ia o tala tu suia ma tala papena. Ai o tatununga le fai atu ia te oe, ele isuia Roma. Ele isuia e sesi. O le atua himself. Na isuia e ala i fai tauina o aso. Na toe, na maliu ai,
ma toe tū manu māloro tātou li, toe tū i le aso tolu. Tara fia na, mo oe ma ure tangata kerusiano. O se tala fia tele, mo i tātou uma, ina ia mawhai o no tātou sa whavali ai. Ma le tātou whapeane, Faafetai i lo tātou tu, mai se avanoa, e toe tō manatu ai tanga sala. Vai lai ta ua mele. Ai awani o tātou sa whavali ma tātou whapea i fora tangata i ate ia. O au ua whaolaina au. Whaolaina i lea. Ole na. E tusa foi pe tātou te whai mai ta ua e talia le whaolatanga, ma le mea lofa le ole a tātou anga ia tu e whamu. Ai whawhea le papatisonga o tātou i le nganga pa ia. E tele le maumea. E tele ma mea whea ngai ma tangata. Ai le aise mea sili i lou lava vā whea ngai ma le atua. O tele i loa e au. O tele malama. How good your relationship with the man above. I have no idea. I have no idea. O tele i loa. O tele i loa se me tasi i lau relationship ma le atua. Au lau tala wha ma i fo le i ate oe. E te le whaita wina lo uwa whea ngai ma lo utua. Almena o le tupu nei. No no fo isi tangata ma whaitau ua i loa le sangata le wā whea ngai o le sangata ma le atua aua tatu te whapena. Alo le foi o tangata ia. Matamo e tangata i lana lane. Whai maila i o pauro tātou te taua i le tini. E le lavilavea ma suru ai fuarisi i le oso fuarisi i le leina lesi. Whatala whatu, le tautua ma le aunanga lau si fonga o le tai au fau i lau whaafonga anga Samoa i le nei vaenga o le aso o te tautua ina tuai oe Samoa. Ia, i le tatu o unanga masani o te whamaruru atu ai ia ona ua lea o mai le tatu tamaitai whaife au ia po le tamaitai o Pastor Torin e whiangai malea. So, o te taritonu, ia o le foi e le a whaina foi lo toi nofo whaalu atu le neiva yaso o le mea taua o le ngā luenga whaawau. Ia i foi teimi e langona ia le matamuli ina ua alu le tautua ma fiu tau te fiu e vai mai i lungo pe ia o matu le safa yatu. O le taritonunga. Anga le leia e le atua ina ma inei le soifua ina ma leola inei. Ia ma whaipea o na whaawawina nei au onanga. O le afo le fina ngalo le tue te au male au ngarurua i te minei. O wai nisi e tūla i mai e whaawawina. Le mea whai ngaruenga le si ufafonga o le tai au fau. E tautuai le pa ia ma le mamalu o le tātua. No, ia. O ina la taimi whanua noa ma taimi ua sātia le soifua maleola. Se maliwa se tangata e te latalata ma e sila fia le lei o to tonu o le li o whale ainga ia o le peselea. Tai nātu le pese. O la uata o la porkalame o tere taina se pese o se aswhanau. Ai o te taina le pese leanga o taimi silia o na langona e i tātou. Wai whai mai te fia malosi o te fia malosi. Ai a pai mai ale oti. Tātou te whetangisi, tātou te whanono. O le winga o lau tautua i le vanga lea. E le mana o le atua i a control tātou e le whanonoa. Pese lea, e momori atua i alo whaanga i a te oe pe a whai o whea ngai ma whanonoanga i le temine. Usi me lau whafo. Lo wali wa o same wa o falongo ilo lele o ele foma le tua fai va venga wana o Yesu e o lai te popola
ai le vai tafisa vali ai le mafai tafia alongo ai le langona hoi lo wali Yesu halofa mai ua o iloa o le atua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo ali say hello for mai Samoa tafia va ayatu le lalo langi mameo tu ai tafia o atu ifia fianga hai pangale ua o le mafai toto manatu sasilia peana o le fana mai ai wi ilea wa o matinoa wana o oe Yesu e olai wa o iloa o le atua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo ali say hello Sasilia peana o le fana mai ai wi ilea wa o matinoa wana o oe Yesu e olai ua o iloa malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo ali say hello for mai ua o iloa o le atua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo ali say hello for mai hoi lo ali say hello for mai Ia, o le pese fulele furinga se pese I upu o se whamalolonga. O lona fati ia aua ni I manu malo ina tātou e le whanua noa.
pe o mele na lai ona utam fai e tā sepe se whapea. E pia o mai ai ati oe maa ule langona e fōringa mai e whanua noa. A o tu atu e le pūlea oe mau e le whanua noa. Tau ti tala noa lo e whanua noa, tau ti tala noa i le li o le nei lalolangi. E le o tātou nan tātou whanua noa. O tātou o tangata oli oli, ma tātou o tangata fia fia. Tau ti tala noa i le amata i le upulea i le masani o tātou whapea i le whapalangi o le chalice. O le chalice. Le mwhain tātou ta ua tātou o le loto le lei, po le loto leanga. O te fia tala noa i le positive side o le chalice. O te fia tala noa i le vaenga le na leanga fo i ata te tala noa le upule. E iai ona i tū le lei. E iai ona i tū le lei. So se mea leo langa ni te soifua ma uolai. A e va ai atu i se mea o le lei a se isi tangata. O fai se isi tangata. O lona i tū le lei la o le chalice. Le ai masesi o tātou e le o iei langona na. O lea, o le fuā o le loto. E le whapela o le fuā, na o le leanga. E iai le positive side o le fuā. A whapela te wawai atu o whai e se tangata se mea le lei. E le tataulana e fuā whawale ai. A whai e te fuā le lei, whai la se isi mea, ia sili atu nei lo le mea lea e te wai ai. Ioi, o le winga le na, tilo leanga sina o wola mai le meo leo langa ta alo. O leo langa o wola mai ai mai lo uru tala voua, se o mai i taimi o leanga. Eo foi meo le, taimi o lea onga. A eita i le sita mai titi, ioi, e te tau mawhaia i lau mea onga. Ia mawhai ona e saure wa sili atu no tūlanga i lau o tono lea onga. A o foi la ina e taalo. E te whinau, e te whinau lono winga e yeli taimi e te le whaalango ai i le taimi o oe ma le coach. Wala ua mio nan whai aso o le titi. In order for me to outplay other players, o le ngata o le taimi o au i le malae whaatasi ma le coach. Aia, o te tamo e iuta le awala ngā lua o le matonu. So e lo taimi o le tae au o le Afiafi. That's the only way e mwhai eina outplay e au. Ia le tangata o le ema te tau vai se turanga. O te taritonu foi, whapena o mata maiti o lea o tau sinio i mea ni tau talong. And that is jealousy. Good, positive jealousy. E tilo fo i lesi ainga o yoi. E awana o le mana o nao. Ma tau mawhai e whaini mea e leanga ai. A le sau pau e whaia. Le se me whaia. Nā le paua le mea tatu e whai o le wha le lea o tala i lungo le ea, ma wha leanga ai tau ma whainga ai stangata. O le ala le winga o le toinga o langana. E le se winga le lei. E le se o langa le lei e a mata ai lo aso. A ua iaini mea le lei o whai e isi tangata. A whai tau te mo o mia i o tatou ngā rue. Work hard in order for you, for me, to get there, to that level. Me langa ta ole loto leanga le lei. Eo patasi ai. Amore, a jealousy in a positive way. Aisea, e te iloa le fuā o le atua ilona nuu. A tangoa e whaamatala le lei, ia tau te le loa. Tau te le vai se tino o le atua. A o tusinga maana fionga, e manino ia i tatou, se atua ina a fuā. E ala na fuā, o le ala fuang, le mafua anga o le fuā.
I se a e fuai. E fua lofa. E a lofa I lona nuu. E oe. O le tāua I o nei mea. Tau titilo I ai. E lea o ngala. Na ono tātou fua. Ma tau ma whaitala. E a fu. I destroy ai le stangata le tau te wawa I. O whaia me le lei. A o le mea le na o lea o lo tūla I mai. I le vaitau le nei. E le na o Samoa foila. Ai whapena uma I atu nuu. I sos. Al whale a onga le mo tātou. A ua e nau e whaise mele lei. Pe te ita lo loto tangata o le e te wa ai tu iai. Au wale mau inga lo taimi. E whaale lea ai ni tala I lungo le ea. Ma whaale anga ai le tangata lea. Ma nofo. E le leile whaale anga ngalue. E oe. E fua mai I au ngaluenga. Me te loa ai. E leanga e positive lauwa ai me tau le challenge o le mena ta o leanga o le loto e finau. A leanga le loto finau. E ana e le atua le mena. E oi. Leanga foi la le mena ta o le natura le pese so o le tatou au nanga. E te loto leanga nofo loa. Mea lana tau o le loto e le lea mleanga. Mai te fiu te o ono, tātou te fiu e o nosi ai, na o le mamai ai o tātou. Ewe. Pe a whai ea, tātou te loto leanga nofo. Pe a whai tātou te na o le loto leanga, ma tu wa e meilungo le Facebook, whaale lea tu whaale anga tu le sangata. Au lea se outcome o lau loto leanga. Lea se outcome te tilo le tala leo te tala no tuai. O le ale outcome o le loto leanga o le atua I lona nuu. Po le ase outcome o le fua o le atua I lona nuu. O lea. A lea o le atatu lata iai. I le wha manatuina o le aso maliu na toi tua Yesu. I le se aso maliu. O le wha o la tanga na tapena. Mai lea. From that jealousy. Mai le soifua fua o le atua I lona nuu maona tangata. Le aia se mea ioe. Le I Taunu'u se Taunu'u ngaleanga. E mo in te tātou wa ai I le maliu ma le oti. Ae na toe tū manu ma. Natura nao le atua. O le atua e soifua. E soifua pea lava pea. E le oti. Ioe. E na uia I le awala lea. Se ia manino le tangata. O le atua fua. E alofa I ona tangata. O whiana nga I le fua o lo tatu utua. Na. Tau le sa tau. Oe mau. Ai winga fua ia tatu. Ai winga leang. Tamfa ia positive. Ia positive. Ioe. Le fua ma le loto leanga. A leanga lo loto le stangata. Try to do something. Something better than that person. Ai aua na o le fua maita nofo. E le eise results le lei e mawai. Na o le to ilalo popo. Ma le to ilalo popo. Ma le leanga le mea e o iai le soifua ma leanga. E feola e fo ila tatou whanau. E whapena le to inga olanga. E loto leanga nofo. E le tau mawhai e atia e ni mea. Molea. Mole le lei ma le manuia o le community. Mole le lei ma le manuia o I stangata langa o le aunga a toa le na o le soifua ma le ola le e te soifua ma uola I olea. Faise mea e manuia I le snagata not just about you and me. Tato te le ola ina ia manuia just you and your family. Me and my family. O le aunga a toa o le ola le te ia o tatou whioti. Ua o ngalo tatou ola. E ola I listangata. Aisia, leanga o le wha moe maua lunga lea. O le tusi wha aururi le tau titilo iai. E lautua mea uma I le alofa.
e tu sala pe foringa mai e mātanga, ia awala tatu te ui ai, ai a ola i listangata. O le ala le mea tatu te loto leanga nofo ai. Peo na whai atu. A tatu o le mea tau le leango, le mea tau le leango le loto. E leanga lo loto te peo na whai atu, o le mafau. It's all about here. Our brains, our whai ai. E leanga loa le ngā luenga whai ai e whai o le loto vale, ai le ise me whaia. O le ise senga na o loto vale, loto leanga. O le loto leanga i li sangata. Ma taum whailo e ati na e lona ainga, ia sili atu. Ia pei fo i o lea ainga. Ai leanga le loto leanga i lea ainga po le neipa. Ma taum ma whai e whai ni mea wha leanga i le ainga. E le sao i nā le mea kau jealousy. A o le wha manatu o le tatu polkalami ma launanga i le aso nei. A e loto leanga. Whai se mea sili. Whai se mea lelei. Whai se mea sili atu o na mana ia. Ia sili atu na i lor mea le whai lisangata. Mena ta o loto leanga. Leanga au fe sili ma fe meina ia tau o te loto leanga. I will tell you, yes, I do. But I will do something better to better somebody. Yes. I always talk about nature, human nature. E ke whai meilo ke le loko leanga. I'm telling you, you another liar. E taua. Taua i o nei whiawia. Taua i o nei whiawia. A sili fwy la ana. E o i nei mea o ainga. E vai fwy mea o matua ma whanau. E ia whanau i te vai e whapena. E jealous i le tamaititi. I lo na uso mo nuntua whiawa. E tu pei e fōringa e pele i o na matua le tamaititi. E o il tutonu o le va o ainga. Ma me uma whape. Tau te tilo i ai. Aisia, that's a human nature. E le mawhai o no tātou o ese mai male natura lea. Po ai whai mei te tō anga i le lotu. Po ai te whai atu. Le mea le nana sawa Yesu male tua i ngā mea fo le whai mai. Whai mai mose. Whai mai tūra whanua mose. Aua e te ngaoi. Ai o te whai atu au. O le taimia i te vai. Leanga isia o le mea wha a le mawhau. E te anga sala i le mawhau. E o i te le i whatinoina. E sa ora pese. Whai lea o te whai atu. E whai mai o te loto leanga, I will say, yes, I do. I say, I'm a human, I'm a man. My nature is just like that. That's my human nature. Au whatunela i a te oe. E se te me leanga i lodoto. I never crossed that point. And we are liars. E se le taua. E se le taua. Ele mea langa ua tele mea whapena a tātou wawa. Se teimi ia na ua ngai fo ile i tātou malo ma tūlanga olo o iai. A lea lava o te amata pu e atu i le vaenga lea. E tāua le human nature. E tāua le natura o le tangata soifua. E fatua i ai le iloa e oe mau. O lona winga. E ta pena tātou ia tātou mōmua. O le lau te lenga la vole soifua ma le ona le e te olai. Ia e iloa. Na e whaia se mea sili ona le lei. E manuia ai le isi tangata. E ola isi tangata. Nanga o le wha moe a toa lava na o le soifuanga ma le ola wha kerusiano. Ili a vea tātou mani kerusiano na ona tātou vivi i ma pepese Faafetai i le atu le ai. O esa ili le lei. Ono toilo lo la i elea. O lo tātou soifua ma sa uola mo le ali.
Tātou te o whaatasia I leo langa. E le mwhain tātou olo le li I e whapea ua e le lei whaasolo atoa. Ua o Manuia whaasolo atoa. E le mwhain. Tātou te olo I le li e whea ngai tātou mwhawhitauri. Eoi. E whea ngai tātou mwhawhitauri. E isi tangata te whamaise o ke māpoloku ke amioleanga. Eoi. Aia oe. Aia au. O ania tātou a mio lelei. O ania mea sili o tātou. Ua o whaia se mea e teo lai. Ua e whaia se mea o teo lai. That's a challenge for all of us. Tau te whaalongolongo tulo I sina tala e tau Afiafi sione. A whaia o e tangata e whai sione ma ou nifo turi manu. E te sa ilia se vai panoa ia matua leanga whaia sione. Ai le o le fina ngalo le nā o le tātou tua. Ai sea, a whela mena le no whatu o te lei loa le fina ngalo le. Se ia wangana, ua e whaia se mea le lei. E o lailo fili. E whapena le oranga. E ia o de tele fo I o tanga te whita ia tiao. Tele ia. Tele ia o ta fili. Eoi. E ta tele. Mana ia o le mewelena te talo mo tato fili. Ia ola o tato fili ia I tato. O le vaenga e muri au te fia tala no ni melea. Tātou te loto leanga. Ai tātou te whaia me sili ia I loa ai. O le loto leanga. E whaia me le leia o raili sata. Ai auani o tātou loto leanga. Ma tau mwhaia toso le tangata lea. Ina ia luifo I le levo leia I tāua. A o tātou loto leanga. O le wha moe moe. E si I tātou I le level o loo iai tangata ia. No tātou loa I lola ia le whapesole. Faafetai auso. Faafetai ai lo set. You set a good example for me. In order for me to come up to your level. O le mea na. A o tātou loto leanga. Push ourselves to their level. Not to bring them down to my level. Not to bring him or her down to my level. Where I am. Where am I? Where am I right now? That's, the big question. O te whesili, o where e o te minei. A uitala I asione. I'll try my best to push myself up to where Sione is. Not to bring Sione down to my level. Mena ta uloto lenga. Aisea, lenga ele mawhaina me o te loto lenga. Ai te nofonofo. Ele mwhaina o whai atu o te ita I mena te whaia. Ma o nofonofo ia. A wai atu ua le leilo ainga. La me whai au. Whai se whainga. Ia o le leina. Eoi. Ai leo tui ngam whai whaulele. Na o le leanga o le loto ma nofo I lava. O le ala le wingo le loto leanga na. Ia. E ala na o whai atu le mele. Leanga e te whai mailo o te loto leanga. Le lava whai atu le tala. Yes. I leo o se angelu. E leo au o se atua. E ele taimi e fuā iau. E ele taimi e leanga I lo loto. Ai ala oe. Ea. E leo te whalea onga le leilea mo I tātou. Ao tātou feita. Do something better. To better somebody. Pe a leanga o tātou loto. A e ita I asione. Push yourself up to where he's at. To his level. Ai leo le leanga o le loto au I asione. Na tam whai leo au
to bring Sione down to where I'm at. Na, whalea onga tāua le mo tātou. Whalea onga o le lu i le mo tātou. Mea te waai i mo meo o whinaunga tamaiti tā alo. A e whia o i le miliona le contract e te tā aloi. E te le whinau nofo. E hoi, o lona winga, e umar teimi o mare coach in a field, but find yourself your free time to prepare more. E te koleni ai ina ia e whinau ina ia outplay e oe ia le kankalea ke lua compete i le position ea. Le ala le winga o le mena. Mena tau loto leanga le lei. E le lei, langa e le mwhaina tatu e compete se mea. Tatu e iai le loto, e push, te whaalongo atu i le loto, e te whinau. E te whinau. E te alaturo le malai, e te vai le whinau alau, tata le te lu whinau, the same position. Na ole loto le angala iai, ai le alo koleni. Ale atoanga le nāru soifuanga, ma le ola le tātou te ola. E o te vai tulo whai tangata se melelei, e alu roa tuuru o Facebook, whaaleanga le tangata. Whaaleanga atu le tangata. Au pau whai. O le ase melelei o e whaia mo le community. O le ase melelei o e whaia mo le kalesia. Le ase melelei o e whaia mo le lau te lenga o tangata. Whale aonga. Whale aonga. So ia tātou te loto leanga nofo. Aua. Tātou loto leanga ngā rurue. Tātou loto leanga finau. A o le end result o le ola finau. Not just for you and your family. Can be you and your family, but the end result, you can help out somebody. You can help out to better somebody. Ia ola li stangata, I lo soifua finau. Tau te fiue, e tau mawhai ioe. E ola lo li stangata, I lo soifua finau. Let me tell you, God will bless you and your children. E whamanuia le atua lau whanau. If not you, then God will bless your children through I mea ngā ruenga le lei e te whaia. E manuia ai I stangata. O le wha moe maonu. Ai au tatou loto leanga nofo nei. Let me tell you. Tatou te whioti ai le lalolangi nei. Tau te oa ma mea wai ate oe mau matatoma. Tatou te oa ma lele ai o se whamanuianga e whamanuia ai lousi o si o manga. Tatou te o tele noa lava. Le ai se sao oe, le ai se usao I le lalolangi na tuu mai ai oe mau tātou te olai. Do something once, twice, big, small, at least something you can help out others. Le mea le fina uina leo le mea le tātou te o ai I le malo o lo tula I mai na te vaia le whainga malo le. Au tau wawa ai I whinaunga o lo whainei. O le nā le whinaunga o lo whainei. E enta e a le tifanga. O le a le tu inga loto leanga le loto leanga ai. E le o loto leanga. E whinau. For their own. E whinau mō le la tau lava le lei. E le o whinau ina ia tula.
ana fi nau ina ia Manuia Samoa, e lango ma le malosi. Ai le mawhai, aisia, langa hui le o te pese atu le melo le natura. Nature, our human nature. Po le arto inga tamai te atamai ei, po le arto inga whailonga te sau whai moe. E te toi a onga lava i le mele te whai atu ai. O le nature. Human nature and God's nature. E a oa o mai pea le natura wha le atua. Tusa pe te sau malau PhD ua e uma le universite. E te toi a onga le natura lea o te tala noa atua i ate oe i aso uma. Po lea lea tamai o iai o e Tuilaepa e te toi a onga i le tamaititi e le i mau na suru le ie. O tanga, o winga, o le tautala, o le e tutelua. O loo leo, o lousi ufofonga, o le ngangana. E ngangana mai lo leo, lousi ufofonga, e ngangana tu lo leo. E whalea onga ai tātou i aso uma. O te tautala tu loa tasi alo whalongo, Tuilaepa rantalea. O te sau noa mai loa, tasi alo whalongo, sione lea. E tasi alo whalongo, o simi lea. Pe a whai ea, no matou wola. Tu tupu whatasia e. Te whaalongo i lona leo i taimi uma. O te whaalongo i lousi fonga i taimi uma. Ai a la le whaalongo atu le si ufonga, ma loo leo i taimi uma. Ai tau mawhai o e mau, e tape le si ufonga lea. E tape le leo lea. Lea mea tatu e maua. Wansa ke whaalongo mai loo leo. Nai whapelo le, so lako ki kalango i le lilia. Wansa ke whaalongo aku lo si ufonga. Let me talk to this woman here. Let me talk to this man here. Ai leo le whaalongo mai a i lo ta leo fiola. Ai le popole iai. E le kea iai aisia. Sia li ia le o te ita ia yaso uma. Te ino i, ale me sili na leanga. E ino. Na tele i uuina le limor tangata o whaia se me whaleton. Te ia waita. E ita i lunga o tala whaalongolongo. Te ia waita. Contaminate. I lunga oa. Ta te savali atu i o. Pe ia leo te ita o le manu e valo ia e. Ai mea fua mai fia. E a fua mai le ita. Ai na tele i uuina le lima o tangata. Na tele i whaamaonia o whaia le tangata se mea e ono ita ai. Na te ia leo, contaminated to e mani mawhau o resi tangata. Ai se ea e whapea i tatou. Ai se ea. Natura leanga le nā o le tangata soifua. Ie le natura le lei. Tātou te ilo le lei. Ao tātou loto leanga. Aua tātou te loto leanga nofo. Loto leanga ngā lulue a tiae. Ina ia. A watu tātou a whai o lo lava leolanga. Si ia tu tātou. Whai le tangata le lunga I wanna set a good example for me to come up to his level. Ai leo le sau whai lalo I ma valo mai le nguku lalo I le se mea le se kai kasi o whaia. Ne ai se pa u e tasi o whaia. Pa wale le mea le lei ai. Valo mai lalo I le tafue, I le ta ele o le pet. Le sanga mea o whaia. E mau ole end result. E mau the bottom of the pit. E valo mai lunga le tangata lea ia. Na te whaia le mele lei ma le mea sili molea. E Manuia ai le community o tangata. E valo mai lalo.
ngā valo, e oki ai I, in the bottom of the bed. Am I right? But whape o lea right now, whape o au lei lalo I au tilo mai a o Sione. Oh my goodness. Sione is the man. He's doing the best for the whole community. What should I do? What will I do? I'm supposed to do something better. Not to better myself, but in order for me to bring myself up to Sione's level. Yes, mena ta o loto leanga lelei. Loto leanga finau. Ai aua tātou te loto leanga. Nofo I lalo le pe. Mena tau te feotia. Tātou te feoti. Ioe, I le ngutu o le lua. Tātou te le feoti tau safia. Hena le Taunu'u e. Amata tu whapena le aunanga ala si whonga o taiafo. Ao tātou loto leanga? Loto leanga fia. Loto leanga ngā lurue. O te whangaina le upulea. Leanga a uwhai atu se ngai si aulai. O le whapena o te le loto. Look to the mirror. Look in the mirror. Look at yourself. And then you will see where I'm coming from. Au whai atu ia te le loto leanga? Ai. E se la paneta le o te olai. Ai wheme te au Tuilaepa. E se te me leanga I loroto. If I say no, I lola ilea. Wa uranga pepelo le Soifua ngai. Eoi. Faafia na leanga loroto. A o le mela o te whaia. Do something. Do something. Whera o ngawhuru ke mga o pasi lau whanau. Aua ni u tōtam whai se mea leanga ili sangata. Do something better. Not only to better yourself, but to better somebody. O le ki a toa le nā o le soifuanga. Ma le ola le te soifua ma o wolai. Tau te whiu e tau mawhai e eli le pōr tangata. Paule me maua e oe mau. O le toe tofu ye o tātou le pūlea. So we are digging. We are digging ourselves. Me tā o toi tātou. Yes. Tau te whiu e... Pawana me whai e mua tātou eli ngā pūlea, o le toe tofu iei o tātou i pūe te nofu ma eli mori sangata. Ia. Pe a mata whapena le tautua mo oe Samoa, tā tātou peselea. Se tātou komatasia, fo I meiloa, I tātou toe fo I lo, fo I la I lea, I le me I mata upue masani, ona e ita mai ai. E masani ona e pala vale mai ai. O le whautuanga. A le pa I ai le tautua ar si ufonga o taiafo. I le ai fo I la se winga. E te taua on owo o iai. Leanga o le nātura lea. O le tangata Soifua. A ele ita. Te le rora po whēn mena o lai oe. A u le ita. Le lopo le. Ai o le tau te whaitaua. Ao tatu whita. Whai se mea lelei. Eoi. Aua ne I o tatu wita nofo. Tatu wita whai se mea sili ona lelei. Ina ia lelei ai I si tangata. O le vi inga sili lina e moe tatu. Usi mena whawhonga? Vai tatu foi spese. Foi mai whauau tatu tautu. Senga oi talo fai Samoa. Ole alisa fai mapule le nenga luenga.
la vale fatuiala. E au ngā foi whangata mai masani le tūpulanga whamanene. Aua le mino i tele, teu teu le taalo, ma le loto maulalo. Ioli oli mali e, aua le pisau. Fato a vivi ni nei o le moa ina ua malo. Sa taro e o le usona toto. Teu ia le tu malo. When wagging tails, Vale ali. Fai mea mapopo o le mea sili mea e malia i lau loto. Fale a lili uma i o mao. Ta fia whalonga i sau leo. Ua te tala o le malo. Si ufonga matango fie fetalainga ia whale o mawhaenga. Whale o mawhaenga Eni Hankin. Ta silea sui tau sa fia o le malo tutuila manua. E se le tau sa fia o le nei toina. Nei ta mali o le atunu. Mo ila tau e loa ia le toina lea. Ai ia o le mea le tau winga tau sa fia. Umi o na filifilia ele whainga malo tutuila manua ia le whetalainga ia whale o mawenga Eni Hankin e whai mau latu sui i le whale pai o le malo tele o Amerika. Ai a sau e masani na wala au lia e matu au lotu. Sani na wala au lia e iaini whaata singa fo i e whai. Ma sani ala na wala au lia na sau o le mea o te matawina ta mali lea. A sa vali to tonu.
toi titi a tau lona uru i ona tuli e whaano no e o i tamaiti o le au taravou e whapena lava e whafonga foi la si ufonga e te whalongo ai e le meo le tangata winga tau safia i lona leo mena tau ele na uta uai le leo lo si ufonga malo leo o le ngangana e whaalongo ni le leo o ta malo lea e vala i sini malo leo o lo leo pe te le fia iai e whafonga la si ufonga o le to ina lea e tate whaalongo atua le si ufonga e a tangia ma iai le tangata e iai le meo le alofa i tangata ua u whaalongolongo i talafou mai Samoa le nei aso pei ua te le suinga ua tele suinga o whaururunga o mtanga luenga o taitai komiti o komiti ese o le malo o te leo manino po le meta i toru tausanga masui lea CEO taitai e pe o turanga ese ala u whaanongolongo i le nei aso e o mai fo ila i le komiti o le vaenga fo ilea la tu te o le malosi whaeltise o le tatu atinu o le o whanongono sole sui le tetaifono sui a toa ma le komiti o le fasilitele ai se a e sui ai se a ua sui ai e iei ni mea le lei e tūra i mai i suinga e iei ni mea ua whale tonu ua afua ai le suinga o ne ngalo le tala lena ua matai o le loto leanga finau o le loto leanga Tuilaepa aua i maua i tātou i le mai o le loto leanga nofo ai au tātou finau tau te finau i le mea e o lai si tangata no tātou lolo la ielea o le natura o le tangata Soifua e loto leanga i mea leanga i tangata ma le loto leanga i le mea ina ia laungatasia ai le lenga o tangata. Le lau whanau nei i le vaenga lea, o ai le minstale i le vaenga lea. Pesa upo o le fitalenga ia olo. O le IPC e lalo o le fitalenga ia olo. O le facilite lea lea. O le facilite lea lea. A fai o le tautausanga mata sui te teifono, sui CEOs, sui me uma. A o iaise a iainga ia suia uma le komiti whaafoe o le vaenga. Ia, o le nā. O lo fiti wa ai. Le nā. O le facilite ia le fionga le minsta. O a mafua anga ua le suia ina o le teifono, a ua suia atoa le komiti. Wa o te taritonu, e le o iai la le mea nai le role al parliament pe a whapea o le taitonu sanga masui. O te taritonu, e le o iai se mea whapea nā. O le tautau sanga sui te teifono, masui atoa atoa le komiti. I don't think so. But here is the thing, a whapea o le whamoe moe o le minsta ma le kapeneta. Mana tua fo i o le a e taami milo sa ilinga le forensic audit. Le forensic audit o le lava o lo tapenanga. O te le pa i tele la le mele a na o tala noa lava ili nā turo mea. Pe ai se a ua sui ai le te teifono alu atu wha atasia ia mar komiti. Mana ia whai mai no tō whina ngalo.
e iai ni mea lei na whaia ele komiti, whea ngai ma le sa tai i lo lato komiti. O te tari tonu i le natura lava lea o te e ala na suia mea. Hopefully, e sui mai i le me o whaale tonu ina i alelei. O le suinga o le malo na sui atua nei. O le wha moe o Samoa na lato filifilia le wha tua i le atua Samoa. Ia tasi. Olo lato wha moe. Ma le lato filifilinga na whai. Ia suia le malo mo se mapusanga o le atunu. Am I right? Pa wana na mea. Ai to te loa. Mea le no fi. Pe mana na o lava Samoa e sui le whainga malo. Ai ale fina ngalo i le atua. E le mawhai an tupu. So se mea tau te fina. E mawhai na tupu. Ai tatu te vava ai i fōringa. Le ala o sui. O le taimi mua le o whaarongongoi. Suia atoa le komiti. Sui te teifono. Sui atoa le komiti. Ai tasi le mtanga luenga whaafai tā na ienei. E whai o le vā o le regulator, ia ma le teifono le ana o malolo nei. Ta te le toe e o iai, ia finaunga. Ai pau le mea luatu e whapea le tatu tutu. E le ngata o le tasui le tele me ua suia o teifono to o lua na ia uo le lei, masani le lei. O te masani le iai, ia o le whitalenga ia tama le tā, Taimang Jensen, ia na ufai ma teifono o le komiti o le Development Bank, pe sao ia ma le li o iskuki, ia pe o nai paanga o tangata ia na mātou tupulanga ia mata alo fatasi lea uanga i le malai valele. Tangata mamai o tangata a utitilo au i tala fia ngai le lei matulanga o tele iloa le to tele o ila tu foringa mai la Haiti ia e yaila male CEO o le vaenga o le tiute custom o tele i lorta mai tai ai o la uo lei sionali, sion te olua, ia le fionga whitalenga ia le Taunu'u rei taifu. O tele i loa si li i fo lea ua le pisasi, le ua ina le PSC, o tele i loa talavou, ai pe e tasi le vaenga na avesea i le ale tausanga na avesea le ala ua toe tofi atu iai e le malo fou o lo tūra i mai i le temnei ai o le alava o te tuli loa le swinga a fai e le anga le loto o olo i le whainga malo taluai o le anga la le loto olo sa ili le lei o pū o le ngaluanga ai ei la swinga ia. E le se loto leanga le leila. E le se loto leanga le angala. A o le loto o le fua ia le lei le atunu. Whengta ia na e manam lama ringa ngana leo te tau talatu le temi nei. Me ta o le loto leanga le lei. Leanga e alana ufa e tuwhapea. E te whai mailo e te le loto leanga. Sei fili ki ma whapea lo lima pea whapea. E le o se me tau loto leanga i atio. E le se te mina leanga i lo loto. Tau te tala nolo le me loto leanga. Tatu te tala noa i le mawhauwhau. Sei whapea mai la lo lima pea whapea te le loto leanga whatasi. Mea na lei o na u tala noa i le reality. Real things in life. Ewa. Tatu te le tala noa fule le whapea mea o au te le tau te o uma le me tau loto leanga. Whawhea na e whai mei e te ioi. Na, leo te whai atu ia tau. Even myself, sometimes, o te whaalongo toa ule sao, lo loto, ia po lo mawhauwhau. Ai se ame ule sao ai. Ai se ame ule angai. But the main focus ia toi li liu le mea nga i ele leanga o le mawhauwhau ma le loto ia
ia tūla I mai ia positive. O le suinga la le o te tilo iai. O te manatu, I le vaai le li minsta, ia ma le sui minsta, ai masia lava le kapeneta e sau ai le final decision making. O se suinga mo se le lenga. O lea fo imtanga luenga. Tele mea na yo ya afia ai imtanga luenga leo li IPC. Tele. Le lavan tatu whalongorongo e le ngata ia ila tu I tau mawhai mai. E middle man, ia whea ngai ma company e o atu I fafo Europa. Ma le atu nei. Tele mea le anga na whai. Lea la o tatulo. O le suinga la I ele minister. O se suinga mai I le whale tonu maleleanga. Ia maua se suinga le lei. I se mapusanga o Samoa. Ai maise lava. Le vaenga lea o le marusi anga wha ili tise. A o le suinga la lea. E ta taula na o vatua I maselui. Ia tilo sila le leile minsta ma le kapeneta. E whapewhea I lātou ua filifilia mai nei. Talo sia. O ni tangata e o mai e leanga loto I le positive way. O le ale me leanga I loto. Ia o mai e whinau. Leanga whinau. Leanga taumawhai. Taumawhai ea. Ia whaia se mea e manuia ai I stangata. Aua na I o mai e leanga loto. Ma nofo I no ia. Ma taumawhai mea mō lātou lava. O ile na oti ere tatou malo I le timitaruai. E o mai mama faufaunga o le mindset just me, my family. E whaamomua o lātou ainga. Ia manuia mātou mō mātou ainga. Talo sia, o tangata ua filifilia e le malo. O ni tangata loto leanga whinau. Whinau I lea. Ia leanga loto anga I le malo taluai ma la tu tau mawhainga na oti ai le lautelenga o tangata. Awala le loto leanga nofo. Loto leanga whinau. Ia whaia se mea sili mo le malo o tangata o Samoa. O le vainga foi le kapeneta ma le malo o lo tura I mai I le temi nei. So le ai se temi le leanga e leanga langa isa o tou o tangata Soifua. We all have that nature as human. We all human. We have that nature. Why? Because o kako kanga Soifua. Tatou o tangata ola. E iai foi le temi e te mata ai fa e moi le mata I le lautelenga o Samoa. Asi ave mele Manuia ina o umaro ainga. Just like that. A le fautuanga lava male eli atu ar tatu o unanga. Ia whaia I mātou nei. A o tou o lo o ilunga le whetu popula. E mata I tū o tou lautou savali o lautou laa o lautou tautala o lautou tango o lautou pai mai. E mata I tū o tou e le lalo langi o Samoa. I le taimini nei. So please. E le whapela a perfect ai lautou. A e pau. Ia I loa to e savali I le moa o le ala. A e pau I au tafa. Ia lavo te vatua le ala lea. Tatu te sava vali ai. A sasi le whatatau le si taimi at least. You know how to get back to the middle of the road to walk. Ai le pa ui au tafa, ma whai ai lava si au a miona oe. Ma oti atu ai ma le whainga malo. Ai loa o sasi wha minista, sasi wha whaipule, you got to know how to go back to the middle of the road so you can walk until the end of your 5 years. O lau tautua. O te le si ia le tatu whainga malo.
Ai o te avatu whaatasi a mea ia. O le lu i mo au, o le lu i mo outou, o le lu i mo tatou uma. Na, o le suinga le o whanongonongo te i le vaenga lea. Faafetai i le minsta. O lewa na vevesi ele atunu. Iae. Lewa na vevesi i company fo ia o atu e vatu o a ia. Te le toi fia tala noa ia ina mea. Ai e fai ia le fo ilana vevesi taluai ia le tamai tai pule regulator. Ia ma le li tai fono. O lea la ua finalize le decision making. Avi ese tai fono sui faatasi umatoa malana komiti. Leanga a luatu tai fo a ua lewa na pispisia ma faufaunga o komiti i mai whainga na masani ai. E le umia e koe PCA merke kai fonfolea. Le mea na e number one ai le system ala tunu o Amerika. Ao na sui al presidente e sau al presidente. Malanga administration, brand new administration. Aisea, e le whainga tā ai, langa kua uwhia ui suinga len whainei. O tua uwhia ui whainga suinga. Aisea, a whai o le vaai al minsta male kapineta e al watu te teifono na o le lua o na mata lua o na talinga tasilo na ngutu a whai e toa ono i a tangata o komiti se fulu lua mata se fulu lua talinga o na ngutu e le mawhai la e mata e lua ia ma siona tama i mawhau le la latu mai ia e control ai tangata ia pe a whapea ua lewa o na pisi-pisia. Am I right? E sa o tala le whai atu. E le umia na pole le toa ono le komiti, ai koe alu e fo i marke kai fongo le la ato fiatu. Halu e the same way. Ai sea, e le o file mōr tato wat nuu teminei. But at least the cabinet will come up with that strong decision making. Ai le lei o na tatu examine le lei exams tangata ia. Le komiti fau, male te teifon, matua fai e se ngā ruenga i tangata nei. Ai tau te le ino nofo mai fai o tau ma komiti fau, ma tai teifono. Fau o le vaenga lea. Se ngai e mo o mia le kapineta. E mo o mia e sa mo atoa ni suinga le lei mai ate o tau. E mo o mia ni suinga le lei mai ate o tau. O a suinga le lei. A whaina leanga mai iai mea o pū i le vaenga lea. O atura o tau fono. A le lei o nau tau fono. O manuia o lau tau ngā runga wha se manuia ai au tau whanau. Ai au le watu fono le si mata, ai mata le si mata, pe iai sana mea o ngā e ave ilona ainga. Pe iai sana mea o ngā e atia e ailon to rua manan whanau, malona loto i whale. O le mea le nai o pū ai, i ngā luenga, e oi ma mea so se me whai. Ai o te taritonu, talo sia, o maua se avanoa e whaalongolongo ai i lau tautua. E oi. Langa tusa fo i potangata e watu le fast. Lea o te pese so o le human nature. E o ai whai au. E o i loia. E o i whai a onga. Anybody. E okia i le melea. E fiu Tuilaepa le pese mai te minei. E toe fia pai i mea ia. E le toi pai esia. Hoki le nature ngonga ka penga mai ai Samoa le amtanga. O le nature oi is selfish. Selfish nature. E ma fau lona natura whaatangata na te umia whapea, whapea Samoa.
And I don't want him to go back to that power. Kusa pe koe kam whai whewhuri sa ilo na tangata. Never. Po pe koe kam whai sui ma mea, se teimi. Na utaina leo lana video le no o mene. Ele leilo tau whaalongo longo iai. Ia na saolo kamo Paul. Greedy. Greed. E whaapito. E selfish. Selfish. Ai. E whaasino mai lava. E tusi alona lima. I am. O au. O au. Ele natura leo to malo. Tasile natura. E tala noa tuloa e alu pale miolo e tama whaia e momono mai o ia o au sa i malo te mile o au tala noa ina le mele o au na tala noa ina le mele la au so tole fono i Samoa. I am e umane lava o le I am o mea ia tau te olo whawhawha mai le minsta lea o le so le wo Faafetai ai le atua. But there always a but. Awana isuinga ini whainga wō mani whainga paanga. Ele le fo le sui I lunga le anga waa. But e iai le me tau le anga waa le whamauni. But look at those people with that loyalty heart for the country of Samoa. Tusa po tangata le fast, ai le iai lo le loyalty nga. E moange fo ia, e wa ai ai e wha momoron ainga. E wha momoa ia manan whanau. Ai ta taua, o na sa ili le leile awari ia la anono for committee, male tai fono. Le lea na matua wa ili le leile melea. A whai ua whai le suinga tele lea, matua sa ili le leitangata ia, ma mo noti ia I o lātou telinga, I o lātou fufonga, so le mo mier wha maoni. Ele whesilingia lo tau popoto ma lo tau watama mai le na oi ai. Ele whesilingia lo tau angwaa. A o le mea e tūri matai, mo o mia sole le wha maoni. Me tau ana. Ele tau lia tele le angwaa. Le whaitau ai o tō Tuilaepa. Tuilaepa can read your minds, all of you. Ma fwoi un whai mai tō te mai tō te whaia se malo. But this is the only thing so you can counter Tuilaepa. O lea. O lo wha maoni, o lo walofa, ia Samoa. That's the only thing, ele tu te le countainga ni o tu whailonga. Tu te le countainga o le wha maoni, i au tu whai unga whai a toa ma le lofa ia Samoa. That's it. That's uma. I oe, te whamari e ia I la tōlea o lo mori mana o mai pese. Ia e mali li e. O la uporka la me wha le tāua tele ia te au pese. Mali li e lava. Mai fo inisi o le tātou tautua I nei. Ia, o te lo, o te sau whairo I lunga I. O te tam whai ina ia, maua se whalea onga mo tātou. Whale nau tele mena a le taina atu le request wha mole, o te wha malia atu, ia, o le tatu ai tifoi, isu e ane le pese, ia, o ki a koe mara tatu tautua, mare au onanga. Ioe whapena o te sau whairo I lunga o te tautua ina lo tōpa ia mano tōma malu, o te tilo I se mea, e whale a onga whaatasi ai tātou. Whale tau o tele te au pese, ia moro tō sirfia. Ia ole nā, o le suinga
o le tatou o le vaenga lea. O te faafetai i le suinga o fai. Ai le na le faafetai la, ai avatu ai tua. Ma le lui ia i lātou ua no nofo i totonu o le komiti lea. E tā ua loutou soifua whamaoni. E le fesilingia loutou angawaa, e le fesilingia loutou whailonga, e le fesilingia loutou watamai, e le fesilingia loutou popoto, paule me fesilingia. Whaafefea le whamaoni o tātou. Mea lana tau te fiu e tau whaamatala ni lauia, oa lauia. E au maini lauia e whainia. Pe lauia o, lauia i, lauia lila, lauia. Ai a hoki le whamaongi. E avela i fianga lauia. E whaieni mea ai e ta i whauie. Lauia. Pe a whaia. E whaamua lona ainga. E sa ili se mea e Manuia i lona ainga. Ai le va ai i a Samoa. Mai so se Taunu'u a. E o fo i lo tatou Taunu'u. E a mea le intau sinio i le mea leo le whaipule. Ai se a e le intau sinio. O iai se si e mawhau ia o walu ia whaiso uanga whai maile natura. First of all, it's all about you. Ele ai a se se alu le whaipule. Ina ia whaiso na sao mo Samoa. That's nature. That's our nature. E a mata mea self-ish. I-S-H. Na wale su ele wingo le upunga. Sa wale upu I-D. I-E mane D. Kako kikilo le iai. Ele nofo astanga talu tam whai su e whai pule. E mua lava. Me. It's all about me. E mamau, ele ase se whai pule whapea. So walu e whai so sao molo utu malo. I'm telling you. Hare winga lea. O le tautua. Ano si ufonga o te afo. A whai te mawhafo te alu. E te alu le pālota. Ina ia tau mawhai. E tau i loutu malo. Le mea lea. Ma le mea lea. Ma le mea lea. O lea o te whai atu. Tau tala i le mesa. So se mea lava tatu. Tau te le malamalama lo le natura le tau te olai. Whengtawha ina tatu malamalama. So se tangata lava e alu le pālota. E le o mawhau. Ia whaalango umamai le itu malo ia teia. E whai ia ma leo o lona itu malo. E tasi ale me momoa. Whaato ato e te ia nene mawhau. So le. O le a nisa umea la a whai molu itu malo. E oi. O le a nisa umea o le a whai molu itu malo. O le a nisa umea o le a whai molo ua Taunu'u. Winga lea, si ufofonga lea o le tai o fou. Malana ngā luenga ta pena mo oe. Aua tatu te whaavaleaina le lalo langi. Ele ngalo ia te au le tala le sifai fi auto ina. I nei. Na whai i le sui Samoa na tapena e alu i le pālota i nei. E te sila fia fo ila o Amerika. I le pei Amerika o New Zealand Australia. To tele sui o le atunu o tonu pāle mene o ia atunu. O Amerika. Hardly have one. I le malo tonu. Ele ngalu e te ule tala. Whai mai le tala le whai fi au tuina. Ta pena, sauni i lo wha moe moe. Ia awane e alu, male ma faufaunga, na o oe a le sa moa wa e la asia le tūlanga lea.
Auani e alu ma le mafaufunga. O oe le sa mo e te whaife au e toi politician. Le ngalo ia tau. Ia e alu ma le mautinoa. O le a se sao o oe mo le community a Samoa. Le ngalo. E se sao. E se sao. Le whau a matanta pena ma faufongo isangata e o le palota le le sini matausanga. E le o alu le palota ina ia e mua lava o le natura o le tangata Soifua. Ish. Self. O ia. Ia pai i le mea lea. Na fto atu e whaatonu tonu fona. Ai hape ata pena nei le mafau o tatou. O le asa mea o le awhai mo le atunu. O le asa mea o le awhai mo le itumalo. Tatou wōle la itonu. Tatou te atu, tatou te saufa whai komiti. Tatou te saufa whai i ulu o mtanga luenga. Tatou te saufa whai i a uma. Mo le tapena ina o le whainga malo. O le a le tala mo tatou. E mua pēr le wa ai i a te oe malo ainga. Pē mua le wa ai le lau te lenga o le Taunu'u o le a au mai le wha moenga i a te oe. Le lu i le mo tatou tapena. Mo lisi lima tausanga. Alu e oso vai lua i tonu male mautinoa. Le mea lea u te nau ai. Ia whai au ma whaolatanga i lo utumalo. Ia whai so ua o ngā i le utumalo. E muli lo ainga. Se wha muli. Wha muli lo i oe. Orisi. Nao na sau whai a tu ma le mention. All of a sudden, sau whai le mention. Whea lua i tofu ma to lua ma ta vale. Tolu ta vale, to lua tanga to wha tanga to ainga, tofu to wha ma ta vale. Faafetai na whai tūlanga ia. Ia na tatu o fwile whapea. E mativa le mativa, e mau oa le mau oa. E whawhere mativa all of a sudden mau oa. E le whengofie me ia e tala noa e tatu tautua ma le onanga. Aisea, nanga le uu tala noa swing. Tele, mo meo CEOs. Ai a whai ua ta pena le tatu whainga malon CEO i le temine. E le ngata o le anga waa. Ai fsilingia le whamaoni. E le ngata i le anga waa le poto. Ia ta whaitau atu nei, au mai nei, the qualification. Oka le maururunga sole. PA mai fea, master mai i, sole. Ele o le mea ne nā o fia wa ai ele Taunu'u. Ele o tau anga waa le mea sa ili ele Taunu'u. Au lea. Langa tatu te o loa at the end of the day. E tasi ale mea tatu te o iai. Nau tala noa i lea so lua i nei le Taunu'u nei ma whanau ale nei Taunu'u o universite tele. Ai fo i mai ma le taritonunga. Ele aise atua. For you and for us, Samoa. O le fatu ua toto io. Sole iei le atua. Ma o nai fua uma iei. Tatou. Pe o te leanga, pe te lelei, pe tatu te leanga, pe tatu te wheololo polea. Tatu te o malem a whai o te leanga. O le atua na te whalelei au. A whai e te manatu o oe ua lelei. Whai mai le atua. O ia e sili o na lei. Pena. E te fia le melea. Isea.
Leanga e masepulo I le va ai le tatu whainga malo. Mele le ona ule e nau lava. Fina wina le mele. E le whape o whai atu no whapele ai Tuilaepa o matua whamaonia. Ewe. Ai o le mea tatu te va ai atoa iai. O le lu ila o te lu I atoa I le tatu whainga malo e ala le swinga lea. Ua sui atoa ai ia le taitai fono ma le komiti. E fou. E fou. Le fou ila fai tau mai le vaenga lea le vaenga te te. Not the HRPP, but le vaenga te te. Ma tau lia fo I e lua vaenga o le vaenga te te. Ma le tuangai. Le fo ila ti fo tatu vai atu maonga e ni mea le tu te te. E te te I le swinga lea. Ai a fai o le swinga e Manuia I Samoa. Why not? Me lana o te Faafetai ai te ringa ia olo. Faafetai ai le kapeneta. A o le tu lalo. To e sila tutoa. Po o wa umana stamp I ma faufonga o komiti fau male te teifona fau. Le loyalty. Le maoni I ona tangata nuu ma le filifilia o ilato. Sa ili uma o pu. Sa ili uma mea whale tonu. Sa ili uma po ai vaenga na middle man I tonu o le EPC ma company mai. Sa ili uma mea ia. Ai le o le toe o atu o tau toe wha au popo iai. Ia. E oki ai I. Ale oki au la kungu uru meso. Ai Manuia o tau isia. Se langa nato tongi o tau te olo I ngā ruanga whasi I o. Ia. Tongi o tau lea. A lot of money. More than 100,000 a year. Tala. That's a lot of money. Yeah. E sao. E o le CEO le 100,000. A whai le ai. Yeah. Wha mangalo mai ape sese lo tala. But o lo ma fofongo CEO I ki kalango le 100,000. But still, 90,000 tala. That's a lot of money back home in Samoa. Le ala me tatu le wha maoni e tiu te mawhaiwa. Le ala me tatu le wha maoni e tatu tiu te mawhaiwa. Pe a whapea ua pei oe I tupe te tele. Ai tusala pe maulalo le pe o tata maulalo le anga vaa. Ai wha maoni. Let me tell you, that person will sit in that chair where you at right now. Yeah. Le mwhai ona se tala. Le mwhai se tala. Ia whai de suinga. Ma mea o ngā e Manuia ai Samoa. Tau whailanga e whaila le si vanga te te elea. Ma whai mai e le whetaui. E le whetaui le sui atome. Pe whetaui pe le whetaui. Ai a whai ua uma o na whailau tu sa ilinga ma tau I loa I la tau e le ngata I lo la tau anga waa. A ua iai le soifua. E tasi le mea tauna tu I mea I o CEOs. O te whai tau atu ai suinga o CEO ia. I tua I o te lefia pupula I anga waa. Ta umai le master degree, ta umai le e le o le mea le na fia tilo I Samoa. Tilo Samoa. What you can do for Samoa. E le ngalo tala presidente ni atu. Tili o lea. Se mea le malo o le awhai mo le ni atu. Whai mai le tala ta malo. Aua le fesili. Po le ale mea le United States. Amerika le awhai mo e. Ai fesili. Po le asa mea o le awhai mo le atu. E ola pe le upu. So se atu nu o laulangi. Ua toto ai le upu lea. Tau whan toto I fatu. Ai tai Tuilaepa le upu. Tasi le upu e te tele Tuilaepa. Le upu le presidente o le atu nu nei.
Ai tasi leo po te tau na to tom whaasusu I mafaufau ma nganga o tangata o tato nu. O e whaipule, o e minsta, ia ola I le upulea. Aua le fesili, po le ase mea le malo o le awhai mo tato. I o tato fesili, le a se mea oi mau o le afe. E upu elu atu le atunu tele ni Amerika. Mela na tu te wa ai ai lava. Po o ai mai le atunu o le lalulangi. E wha malu ia Amerika. E pe wha Amerika toi foi wha pea lau tautala. Lau tala noa. Wha le mafaufau. E oki lo le mafaufau o kako. Oki umalawa. Tasta to pese. Ia le la tatu le pese le na mori mana o mai ai ia li oainga. Talo sia ia one fesasia I le tatu ai ti oki e koi markaku. Ia. Le la tatu le pese lea. Ona whaua wale tatu tautua male o unanga. Simela fafo.
Fatalo fato wa tamua nei fo itula mai pia ai usima il fafonga. Ufa Manuia nei kabinetal to finga failau tusi o kolone tikiri. Mole komisio tangata faingalo ngale malo le pisasi. Eto o iva natal sanga ile avanole nei Faafetai. O le fionga tikiri na fa au umai malona master's degree. Ile business administration lu olu atasi. Maile University of Newcastle Australia. Olo ia umia fo ile Bachelor of Arts in Management, Economics male Public Administration, maile University of Pacifica isaute. Na amatanga lue maile sunga tikiri le pisasi, tu sai malfata usanga. Masi itia lona tulanga ngalue ilmtanga lue ngotinam tmai tai manga fsotai, ile luafe malevalu eva ayale tu ole pulenga. Maile luafe sfulu ile luafe sfulu valu, sanga lue aile pulenga ole vai, my Human Resource Advisor, mafasolo ilava ina tofia mapule o le Authorities Corporate Services. E tofia i nei o lo ngalue whaapitoa mō malo au whaatasi i le itu ana pol kalame tau si o manga i le Pacific Office i apia. Ua whaase fulu tau sanga o le Soifua tikiri o whaipoipo me fio anga o lalo Manua le ipata ma vaitoloa. O le tūlanga tofi leo le CEO whailau tusi o le komisi na whaatatia ese i le lua o sfulima. Aina toa whaatu mai e le kapeneta i le lua o lua o se vaenga o na fufua ngā lua alu mamau i le atina ino tangata whai ngā ruenga le malo. Ua whamauni ai fo il kapeneta le tofinga o le ofisa sili o le mtanga luenga o tiute matupe mawal vai aso nei. O le aso lulu ai vau Martin tu ina atuai whautuanga le komiti na whaati noa le whaatal noanga o le ava noa le ofisa sili o pulenga o le mtanga luenga o tiute mtupe maua le tofia o le fionga fonoti tala i tupulia taefu e avea ma ofisa sili o mtanga luenga mo le tolu tausanga. O fonoti sa mai tauina totoa le komiti o nanga va ama tomai. Malona sila fia i vaenga tu pito o le ngā luenga fa ofisa sili o mtanga luenga. O silia malus fulu tausanga o ngā lue fonti mtanga luenga o tiute mtupe maua talu maile lua o tolu. Na tofia e avea masui ofisa sili lu o sfuluono. E o mai nei o lo ia umi alfa ilonga o le matua o whaiwai tūlanga tau tupe maua mai Japani, ma le whailonga tikeli mta uputa wala Manuia mai le University o Samoa. Ua whaatasi tau sanga o lona Soifua ma ua whaipoipo e ono la alo, mai o lo ia umia sua whamatai fonoti mai whangasawai, ua sui tūlanga fonoti, ile fionga matawheo avalisa viali fautuali i. E iwa masina o whaasalai nei sa tamata la vau saati toa le patra i le vai aso nei i le fasioti tangata pai Valea. O se tasi leo whai unga muli muli o mta uputau wha mai e ale fionga le whamsino, Justice Tuilaepa Warren, au le tu ualona no fo al whamsinonga mawalunga Samoa, Faafetai. Wa batu ile tamata la vau yato atasi wili, le whaasalanga whaafale pui pui iwa masina, ava ese ele taimina no fotao fiai le whale pui pui, pe ama le lua masina, Faafetai. I tala angala mta upule nei na fina wina le fionga fui maono sa rona poni fasio. I wha maunga le soli ngātu la fono le fasio tangata pai Valea. O to atasi sa moe, a nala e le pisa o la lato a inga mai a ilo a ilona tau songa teine o lo tangi. Wha pēna tau mawhaisa tasi o tau a inga e wha malo siya. A ele Manuia, matango ai tu ilona ngutu matoto ai. O inana o so ele ita o to atasi malu a ilo e le fale o lona tau songa o tua ia, ma whepa ili mai. Na pa ulo na tau songa i lalo i le fola si mama sawa vau foi e o lato tau a inga, ai sa vali e se iloa to atasi. Na avatul tau songa tama lea il falma e tonga fiti, manu anga onga o lona ulu. Ai, o le lima aso mulmuliane e ta uatu ua maliu. Le tau songa i le aso sful lima o aperila lua o lua tasi, i le falma e o le tupua tam se se mea o le matotua. Na whaisua su e ngā leo tau fiai to atasi mamoli ai loa i le fasioti tangata. I tō laulaunga, Justice Tuilaepa Warren ananafi, sa sui le moli a ngā leo ma le fasioti tangata wha moina le fasioti tangata pa i Valea, ma sa i oe fo iai to atasi. E te lei tūle lei o le tamata la vauna tō laulau. E au fiai o tangata i ngā lue, tau si a inga lo to alofa, taimi mua wa moli ai sa soli tu la fono, sa le leila na ngā ruenga mwha pia foi, ona iei wha maunga o lona tangata wha maoni ma le lei. O whaile to alua ma le whanau e to a wha. Sa wha asala i le nuu, ma i oi lona mōlianga. Le tua leo na talo sanga e amata le fuaina o le wha asalanga mai le valu tau sanga wha whale pui pui.
Aina talo sanga le loi ato tasi amata ile tolu tau sanga. Sa whaatino fo ile i fonga e lona ainga. Peita isa ale Italia, matoe alu fo ile i fonga mulmulia ni ai matoe Italia ai. Wawa sea malava na ai tūlelei, maile whaasalanga whaafale pui pui. Wha mawina le whaamsinonga, ma le pule o maliu, na fua ona maliu le tau ainga, ona o Afianga maile whasinga. Wa maea ona sisila toa fo il whaamsinonga, wa manatu ai utala whiangai ona amatala na fua, maile 5 tau sanga. To ese aile i fonga, masina mo le salamo, le ono masina le taimi mua, ono masina i wha maunga le whaamsinonga, se fulu masina i whaasalanga le nuu. Awe se ai mataimi na tau fiai, ma Taunu'u ai i le iwa masina. I le moli maualon tina le whaamsinonga na nafi na o tātou fasilingia na ia saunoa o le Faafetai le tua i le Taunu'unga ua iai, e pau o lea e tāua le langona o le salamo, mai le mea na tupu e lana tama. O toe tu atu le asas fulu valu le masina fau a pelila le mata upu, ale whaipule filfilia o vai maunga tolu lau timu ia wele sewa ai, ma le sui na la tau vai le palo tala ititi alo lai tu malo, le sunga sa mau le atinganga e ono timani. Olo te ena uma e lau timu ia tu o inga, o le whaato sina le matai o la tu malo na le Manuia, ma ia talo sangai il whaamsinonga, e whaalea o ngā le tangia sa mau, ma whaamawina lo na whai o whaato sina, ma uane ia ngā waa i seisi whai ngā palo tala ititi, ma ia whaamawina fo il whaato sina al whaipule ia le ala pule. O tua ia le ala pule lo na ave o le selauta la, ile asolus fulu Februari ia Laloati Baker, ma le selauta la ia masanga kena o vai vase, ma le whaamoe ave ai palo tamo sa mau. Ai, o lo tua ia fui mono, ilona ave 5 selauta la i le sitangata mo le mafu angala vai tasi, il moto pete sa isongi le anso lua o Februari lua o lua tolu. Mai sa ave fo i tāma whai tangata palota i le aso lava lea. O le tali te el whai pule filfili au vai maunga tolu le fionga lau timu ia wele se va ai, na whaaulu i le aso lua sultasi o le masinal nei, whaasanga i le tangia sa mau. Mai olo angi ai suafa o sui o le HRPP, e au fiai fui mono teo, ma le ala i le pule rimoni. O le vai aso fōu e tanga i ailfa amsinonga le tālu sanga mo le tuua, e le moli mau i ale ala le pule o le Taunu'u, ai whai mai lunga o sota inga tele vavela na moli mau. A to ai, ma le tālu sanga e aua ne i o i le pāle mene, se whai unga o le vai ngai au fiai le ala i le pule, i le mta upulea. O lo te ena e le lo ia lau timu ia, nā tālu sanga mai ia ta waitu i le whaamsinonga, i le vai ngā tasi lua lua o le tulafono, o lo o whaasino i le suita o vāma so o stangata, ua o fia atua i male ala i le pule, mai ta tau i le whaamsinonga, o na longo le pāle mene, i le Taunu'unga o le mta upu. O le sunga langa aia whetu iu pati, le li lo i o lo tulai mo lau timu ia, a le fionga fui maono sefo Ainu'u, mo le isi tu. I lumo le fionga le whaamsino, Justice Clark o le whaamsinonga mawalunga. Wa watamua na mai Samoa, Manuia le neifo i aso mauna tau walumanga. Tia ona avea fo i le amau uleanga. O te
lama o le ma ta o vale o la tātou I tupa ma ai tala wa ma uti noa o tala na e whai e tama mata maloloa Ia, o le mea lavanga e I kako, whai e ta maloloa, ia ngā ruenga a tina, tau whio lolo mai, tasi o le mea. Ia, kau ke olo fo le mea le o ke peso o le natura. Ele se meleanga le whaitala. Langa tātou te whaita tala uma, a tātou le whaini tala, e le ala mea whai tātou, ngu tātou. Ia, ai o le mea le whai mai tu sipa ia whengai. Pe a ola fe ave avea I tala. Pe a ola fa atupu tala. O meleanga mea na, a o le soifua whai tala ia, ele se meleanga. O le a le whai nei la le tala, ele le whai tala ela o mele whai atu. Ai la tātou ngungua ia. Io e. Pe o nei vaenga na ea o inai fo I tātou. Le mantu fo I e whai a upo tātou to inimulo matu me ia. Kakuangi I whalese I whai kala. E o e whai tala. E tala no mai, tala no atu. Ai pi o le winga tonu e ave meia, leanga e matu ia le me ta o le tangata whaitala, a whatupu tala. Ma le tangata fe ave avea I tala. A whai nesa utala I o lanu pae. Ai o atu o I asione, ua lanu uli. Ai sea, mea na meo le whatupu o le tala. A whai nila ta tala I na le 5 upu ma wale whai upu. Ai o tu asione ua tapo le numela ua se fulu upu o le whai upu. Manuia, whaititia le meo le ola whatuputala, whaititia le mea ta o le ola, fe ave, ai alu ne sa ili I tuspa ia. E te whiu e su ele upu whaitala, e te le mawai. E langa le whaonga whapea ngata tu le upu le gossip. Ai ata te alula te whaonga e su ele upu e pau e mawhaifu ni au mele tuspa ia. O le anga sala, le o tau o lea, o lou fe ave a I tala. O lou fa atupu o se tala e le sao. Ia. Mana ia upo pese, whai mwha manatu ia I tātou. Ia vai lai melena lentara no tuari tātou por kalame. Le o tātou whalongo longo ia e, le meo le maualulunga o qualifications. Le maualulunga o anga vaa o tangata. Ai, o le mea o lo mo o mia. Not so much o lo poto, nioe.
o le mea o lo tutuli loa. Pe faafefea ona whaangai oi le poto ma le anga waa. E whaatino nai, tiute, ma whaiva. Na o le mele na o tieri tatou whainga malo taluai. Le lava tatou te iloa. O le whai atua whai maise o le laui a le mea. O le whai atua maise o le tasiri na laui a. Pe o se anganga na whatu lunga o le melea. O le laui a, o lona winga. E poto. O le tangata poto whaafale a onga. Doctors, masters, PAs, uma tu inga whailonga. O fea o iu iai whailonga. O fea. Mea na, e pe o le mea le na o le tautu loi, o lona winga, e le whaatau anga vale le tatu tautua i anga waa. Ai le lei o na o whaatasi le anga waa, male whaamaoni. Mea tonu lava na o lo o mo o mia. E mo o mia le anga waa, ai mo o mia le whaamaoni e o whaatasi. Ai le mo o mia e tatou anga waa, e o na o anga waa. Paula le mea o le ngoto le waa o tatou. Eoi. Tasi CEO te atua nei vanga i Paradise Supermarket and Store. O le whanoro Samoa e maua umai i tu ainga me taulima. Samoa i tutono le ai o Anaheim i lona tuatusi le na o le toru tasi West Lincoln Avenue i le ai o Anaheim i le ivalua valu o tasi. O le whanaloa e le o iaise le i mai a lo nau mukuka. O lo winga le o iaise me tau mawhawela mo le taiminei ai te maua uma ia mea ai tu apa o talo, o whai. O inga o pusa apa mea ai e te maua uma i le tautua le Paradise Supermarket. E te telefoniane i le telefoni fitu tasi wha 553. Valu 55 o fesili mo le tamatei pule. Le atu iwa o li i Crystal aso au. Ta tala mai le valu iwa i le tai au le Soifua, ta punia i le ono o before 6 o'clock on Friday. E le ta tala ina i le tautua lea male au nanga i le aso to nai male aso sa e wha mamalu i le tamatei pule leanga o i la latou sapati i le aso to nai. Ia ma wha mamalu atuai male aso le ali i le aso sa e le ta tala ina i le aso to nai ma le aso sa molo tu si fia Samoa. Au le Soifua i le aso Friday, vave i le aso Friday ali taina le ono. Telefoni pe ono taua, ia o le fitu tasifa, 553, valu 550. O le isi vaenga o le tautua, e le ngata le fale uloa le tautua te matai lea. O lana tautua tele lava i senior citizens, not only for them, but also for those ua le aise me nofo ai. Ua le lava le tūlanga, pela le leila lo wala au numera pe no taua. O lana, vaenga le lana tautua ua taua o le Crystal's Room and Board. O vaenga na ne iaio na fale te tele na lima fale, ta iono, ta fitu po tu moe, ia tausia i re tamaitai, i la tau senior citizens, ia ta latu, ele sa whaia i mara tangata, ele se senior citizen, a o le tangata, ua whaale tonu le mea o lo nofo ai. Au yentu ranga whapena ia i tatou, ia wala au i le telefoni fitu tasifa 553, valu 550, tomu tangata usi atunu, Palangi, Meuli, Filipino, Mexico, tau le anis, lala wa amatatu nei o nanga i tu tangata o le tatou atunu ina ua o latu whaangaina le tautua mana au nanga ale si ufonga o le taia fau. Telefoni, i le telefoni fitu tasifa 553, valu 550, fesili mo le tamatei pule, le atu iwa o li i Crystal aso au. Alu whaatausau mea i le whaleoloa, ia tausa ili se mea nofo ai, ia wala au. Ele se motel, mo lo sila fia, ele se motel, vule le te uefa pe te alu se me te alu e ave i eisi te maloa, pe ave i sauteine, ele se motel, o le mea fe soso ani atu ia te oe, ina ua whaale tonu ia nofoanga e te nofo ai. Ia, i se tau, le whapifu o whai atu tau ngofia, na le take advantage, ia le tūlanga le nā, i le anga le lei, ma le alofa o le tamaitai,
ia e fesoasoania i tulaga faapena ia fesili mo le tamaita ipule le atu iva o lii kristo laso au ia mo lea tautua ma lea auaunaga le fale Samoa po asa store au ni ngalo ia te oil ayo cousin anga iai ia e mawai se me ai vela yo e molo sirfia tatou o loo nei ile ayo kasoni ia o loo iai le fale o le na po asa store o le vaenga o le life insurance mana tua fo yo te pese so o tua e pe fa ata la fonga ai te tau e tiro iai o e me tupu mali wane le ai se tupe lima vai ainga lima vai whanau ia o ai la o le atua iai ta ua la le fai o le life insurance tatou ta pena le life insurance o le whanau o te fia mo Faafetai i le atua ta si le vaenga yo e ana whanau o lo fai a maua ta si le ma life insurance o lo tongi ma whanau o le mea tau life insurance God bless you mai whanau Faafetai tele yo e Manuia le atua ia outou o whaiwai a outou whanau totongi life insurance outou matua o le ekalesia le ua tapena ia le life insurance o le matou whaiwhi au man whatua whatu a osi le vai aso le te nini matou whiangainga le ua tapena le matou me patino mo i la ua ta si le vaenga o le tau silelei i au whainga luanga le atua totongi le life insurance whala awane i le o whawhawhonga mai i alau whionga i le tamata i seri ia le uso e ratami ia se teimi na nei wala awatu le tapena ia le vaenga lea whabarabole ia o le vaenga uta ua o le first financial security o le vaenga po le Fasa e le o le Fasa fu le eleni a o le whapupuina o le ingoa o le o le lato main product o ta ua o le IUL ia po le index universal life o lo iai tu tonu ia e whapea le tala o le product lea e le maua i sisi atu o le lalolangi na o Amerika lava i ona territory ma ona se tete umai lima sfumatasi o lo i maua i lai tu tonu e le maua i Amerika Samoa right now maybe in the near future but not now yo te le awar fisili mai pe asia e pa warna mo tatou i Amerika Samoa se taimi ia o na fisiringia lea o ilatou o whaia le life insurance lea pe asia a lea fo i se whainga le mo i tatou ia o le living benefits ma le cash value e fua i lunga e mawhai o no tatou whaongaina tupe ia ai le whaatatali si o tatou mali liu mana tua le telea o life insurance pei whato a sa ili e lava e se fo inota maliu a tau sa ili whai suenga ia pe vave maua pe le vave maua a le vanga lea e mawhai ona e whaongaina le tupe le lau tupe na tonu ai o e soifua pia i le ngata la ina o le vanga muli o le vanga lea ia ina ua le pasia a tatou blood tests results ua umana whai i le pasia tatou a tasi me qualify uma ia tangata uma o le final expenses mana tua awane i ngalo vala awane i telefoni ratami fatilua iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua mata fa ratami fatilua ia manifatua ia seri fatilua ile lima o tolu lua valu fa ono fa iwa te le haifa i maisi tangata o seri a leo te fai atu o seri le inoa o le faletua seri fatilua lima o tolu lua valu fa ono fa iwa fa iane ila ua ia mawhailo vave sau life insurance te uwave pere pasi a tatou ia aele i whaia se life insurance ta ua tele mea ia aua te ata mai ia ufasalalaunga ai whaim whataitai se le iar tatou o iai le iar tatou iai performance auto sales o se wharta Vale ia e whaim whaora tutonga tatou le credits ia e pe o le vanga lea e finance
they finance their own vehicles ma o se whaamama avenga ia i tātou lea Taunu'u e wala awane i le telefonia le ipule ia aike manda o le ofisa 502 125 126 iwa o iwa i le telefoni whaavea ono tolulua ono 5 ono tasi te whawhau mai telefoni whaavea iwa o iwa ono tolulua ono 5 ono tasi. O le tuatusi o le tasi 5 wha o East Whittier, Boulevard, City of Whittier, California 90601. O le talonga o le pinko, o le po na whataunu'u ina ai le talonga a le pinko a le aulotu. Suolo ngā luere sunga i whawhengainga i a Pausa Thompson, male wharitua. O le aulotu rai tū le aulotu i le o ngā tonu, o le City of Compton, a o le lātou sā ilinga e whai i le matawhanga umi, i a po le City of Long Beach, i le whale wata ua, o le Long Beach Petroleum Club, o lona tuatusi tolu Linden Avenue, i le ai o Long Beach, California, 90807. Tau o le pepa, o le buy-in fast food tala 3 regular pack, ia po le additional pack e 5 tala. Talai whaitutoa mai le tolu pimo, ai talonga momua e amata i le ono pimo. E whaia i asolua te itasi, once a week, every Tuesday night. Te tala whaitutoa i le ono pe ono utaua, a o le talonga momua, ia po lai fwoi le tau o le talonga momua, le warm-up, pe o lato warm-up games, e amata i le ono. Ia ma whaasolo le lei whailonga, ia ma o whailonga masani, lea ua sau le tala. Wa amata o nei loa tangata, mai loa matumutumu atu le ngata, o le tatu whasalanonga, but the word of mouth, o lo whai on whatino inai lea tautua, ma lea au nanga. A o le whai unga o le tatu, auone i ngalo i ate o hele Asia. Asia, fe soa ni tele, mo oe mau ma tatou uma. Tele le ngā le Asia, i o tatu ngā tele moau. I le te le atu tala i le Asia, not so much o le tupe, but o le soifua maloloina. O le soifua maloloina, e au ngā foi ia i latu o lo tau mwhai ia le life insurance, a whai atu le pasia, ia tu inu ia le Asia for about the month or 2 months, ia ono tu loile le se senga tu e testa tu oe, ia ua whapena ona. O se tala fifia moa u sa ilinga lo walunga e whaila o check-up, ia e saunga. O se tala fifia tele. Awane ngalo sau whangu Asia, wala awane i le 5 no lua, tolu fitu o no lua fesili moritina ia soli, ulale ia mo le whatino ina o le tautua, ma le au nanga ilo tue mo sato koko Samoa i le taimile nei. Nisina o tatou whasalonga, sili o na taua, ia wala whafonga Samoa. Isi tala ia, le alan tatou whanongo longo i tatou tala ina o mai nei mai Samoa. A mata peye fia tamaita i whai news, e whamatala mai qualifications, anga waa. Ai pe o le tu leia tu le tatou au nanga. E le o le tāua o le anga waa. O le me tāua o le whamaoni. Ia o whaatasi le anga waa ma le whamaoni. Manuia Samoa. Ia o whaatasi le anga waa ma le whamaoni. Manuia ainga. Ia o whaatasi le anga waa ma le whamaoni. Manuia e Kalesia. So se mea na watatu te iai, e whamaoni lo tatou, o whaatasi ma le anga waa. Ai, so le sky will be the limit. Ele eise situa oi o mea le lei nei, pe a o ina o tatou o whaatasi, lou soifua whamaoni, ia ma le soifua anga waa o i tatou. Se taimi ona utai na tule o lea, e ana uanga ia i Samoa le. Tasi le mea pi o le uvawa o sui fo iena. Na tau wā i le vai maunga lo na tolu.
E pe taulangona ilo ta whaanoanoa. O mar whai ngā pālota. A leo to e tau whai wa umana sū resi. Lea ua luatu ma le sisu aisea. Ko i o ka le... E o ta le malamalama, ta te le wa ai tele i eto i ngā mei atunu te tele wa penei. A o si tama i Samoa lava whapea. O pe o le fesili tele lava. Ai se a e nau wai, o le ale, le tian mele nau wai le sui o Samau. E whaila na lo sut i le tangata umalo e mam. Tui tia lima se lau the difference. Tui tia whase lau mo tupu le e senga o le pan. O le fesili. Ai se a e nau wai e to e toso mai le tangata ua malo ma mau i a te ia. O le a le a whainei la manu malo sa mau i le palota. O le a se mele leia sa mau e maua i le tūla i mai i lona tū e talu ona o le lo sutlea. O le a sana mele leila alu e whai mo lona i tumalo. Knowing the majority of the district e le langlangoina ia. Na ala na tūra i mai e toe alu e lango ia. Ona o lea. Ona o le tūlanga lea. Na ala na alu e whai masui o le vai maunga tolu. Ona ua malofu. Mea la leta ua malofua. Ina ua manu malo i le. A le asa si itia o le hero pipi. E maua le malo. E titi e le whainumera pe tau lata i le whainumera. Pe o le facility. E le aia sina mawhau i titi fo. E tau mawhau. Se tu ia le hawa no le la ua. A le ale mele ina i whapea. Le mele ina i turi loa pea. Ia lea la ua li liu mai loa mai foi. Ma lautim ia whaaulu loa foi malana tangi. Lea la to a whai mai nei e whai a ina la. Ia le tangi sa mau. Ae malo ia lautim ia. Faafetai la ngaka le pe a whai e wha mao nia le sori tūla fono. Tasi le tangata o le urupo o lea. Lea sa tufa tupe iwa. O lona winga. E ta tau fula ona whai ise whai unga. Ia lea lai le pule. Pe a wha mao nia nei. Ia le. O lona winga. E le ngatala ina whai ina sa mau. Ai ta tau fuila. Na ave e se motu ai loa. Ma lea lai le pule. Wa toi wha mao nia tu fui ma le sori tūla fono. Talu wai nei whainga whape nei. Ai me maninoa. O le tau te wā ai oma na i oe le sui tau wā sa mau. Na i oe le uso ma ua whapea mai fo ia ua oma. Aloane. Whaiva. Aloane i o whaiva. Ia lautim ia ua oma. Ai ora fasane wa umar ko ki wa sao fai wa uman fa tau to. Ai to alu watu le nei to inga su fa pene. E tasi ala le mafaufaunga. E le o sa mau. A o tangata i e to o lua o Tuilaepa malimoni. O le la ngaluenga fa o soso ale o le lo fai nei. Fa o so tu i, fa o so tu o, fa o so tu i. Ia e. Pe ia o le fa o so ta i fau. Os. O a fea e umai e whainga. Ia tatu tarutalo ia. Tatu tarutalo ia si whai po o a fea o le a mawai ia tūlanga whapenei. Ia, tasi la lea mea. Tasi le mea na whalongo. Lea whala o i le lo sute ave i lea fionga tuala. Tuala Bonifacio. Ava ua leva na pese i le vaenga lea. Vaenga te te lea. Leva na pese i Tuilaepa. O le mea manino le whai pisinisi pālangi lea ua saua i nei o loo overstay e tutono Samoa. Ma ua ina ua whaile lo suta ta malo pālangi lea. O lana masini, por masini fo e sua palapala. Lea foi.
le long nose la le tau tātou, le ua pato, le tau le ua pato. Le ua whailana, ua whaatau ese atu. Ua nofo ma whaile lo sut e ave i le fionga le sui pare mia. O le ane mafafonga le tua mea ia. Le ase si mea. O le nofo le ane palangi ia ua lailo e le o lava lona tamao ainga i to tonu o Samoa. Ma le o le leio no pepa nofo mau i to tonu o le atunu o Samoa. E mawhai e ona so ona tautala i mea ia. A o le lava e iai le mea o le soifua tau wha au soso. Le la ua iai le tangi le fo ila ua iai le tangi le temine. E sua ai lo nofo fo ila ia le fionga i le sui pa le mia oro tatu nu le fionga ia mana tua fo i te mia a fai mai interview tu le pa mana followers. E pepese le mele tam fai whaaleanga ia si tamalo, ia si le fionga ia e tam fai whaaleanga isia ona ua le aluatu i o le lato pito ai sau i le pito le fast na mafuai o na matuato i lalo popo ai ele mwhai alana nofo le a eli a sua se mea ele anga o le a whai na tele le o tatu malo i temine o tatu tangata mo le a o le ola tau la malama o le ola tau whaoso e whaoso me e le o file mu le meo le ola whaia ina le ola to i lalo popo ea e lo tau mawhai lava le meo le tau mawhai e whaleanga la le mea le nau ai o le a le mea le e nau ai ia sa ilele ma limoni ma le vang tite a lo te whai atu langa e lua vaenga bena lau le so ata ule hero pipi vaenga tite ma le vaenga angai o le tuangai le tai ai ia fontoe au le tu te ele e te e toi pe le to rule e te sa ili te su o le palangi la vaia ele le o ke ale palangi au unga la ori i le palangi le la o oi ina file le lo suta palangi ia i se tatu mata i tu se tatou mata pea po fe o yele su o le li parangi dia ia pe te ua umala na su ia ki po ki se ko Samoa ewe ta ua te le o fa longo na neile ile video a le sunga Tuilaepa malana au vaenga fo ie la media mataulia foi e sele media le malo e sele media a Tuilaepa o le mea te whetoi e le o le media anga i le tai o le tuangai ai pe lava o le lava e tu i pala e tu ia Tuilaepa se i wha matala mai o ani mea o finangalo iai ioe a le lau tango ta atu le lau tango ta atu le video le a Tuilaepa o le mea sili ai ona ule fifia wha o ngā Tuilaepa ringa ngana wha o ngā Tuilaepa le mea ta o ringa ngana wha porkiki e le talia o lona winga e afiafi mai manatu Tuilaepa o ana upu taimi lepe e tuli mata i le malo ma tangata nu o Samoa lona le mafofau i upu mangangana e talafo anga i le whamasinonga fai mai le tala le excuse Tuilaepa fai mai le whamasinonga o le ngangana whaporkiki i le ano i le whamasinonga ona isea o ngangana i lunga o le whaporkiki o te le lopo o fesa ui Tuilaepa maana tala ai fai mai Tuilaepa na tala no e whamasino o le manatu le nal whamasino whafonga le la ata atu si vansia Blei fu mai whangonga le ta le elo to Soifua ngā lua to tua tātua tinu e wale ta leni foi atu le tue atu tau o le whasitsina le o tu e ele ranga upu wapitania information is power o lona winga o le whaoponga o le tangata e malamalama i le tu teimi uma o le tangata na sa ili i ai to mai o le tutaua la le la o lau tonga la
ai mai se le tūne ne o le lava si le fia le tātou atu. Ea mea whai o le tātou malo. Ma whasara launga o ratu I lunga le ea. O ia mea whai ma ia mea o whatino. Ia mai se fo I la nono o tau o a whainai tātou atu. O lo fia si le fia. Po le ane fo o malo lava ia tangata uma. O le melea e latu te whaia. O le whatino o tautua e na ia whasoaswani ai e le lautelo le tunu. Na mafuai una latu tō fia ia whaipule o mai e awai whalanga mai a le tunu latu. I le whasoaina o le tamau ai ngau whai una maua. Ia e telefoina ia mea lo tupu. Le sau tō lava I atu, I le lava I aso ma le leva I aso. O koi tiki a ma tau ia le tunu o Israel. O la tō fo I whawhitau ni whawhengai ma le malo. Ia wala ai le malo tango fia sa mata upu whaingata tele, whainga malo tem klas. O le foi la tupu I Samoa mea la. E vai pelo tupu I Samoa ne. O le foi tupu I Samoa ne. Le mwhai le malo ta Afiafi. A mese le malo Israel. O lea o lo ngafa ma taua. O lo si o mia atunu alapi. E tasi ale lato whanau ta inga. O le kukuri e so kanga Israel. Ma le ele la e tantono foi lato o Israel o le lato lo ele. Wa o tere tausanga whata ape ia tata Israelu I lololangi. Taru mai lava le tauana whai ma whai na Israelu tausanga e ono sfulu. O lona winga o le tosu tausanga taru o na Afiafi tātua I le langi. Ai va kau roa le ia Israelu maloma. Le la na I talatu. O le taua na mtom tauti. Nei ua ina si o mia ai ma ta ofi tangata loma. Ia nisi e to atu tonu o le ai tere o lo si o mia le pa. O le mea na tu. O le nei me ai. E to li liu I foloi si tangata ua se I tuloa o whawela la tu whanau e tau sam ia. Wa ai e istangata. Mele na o iai le malo o Israel to sanga o nosu. Le lava sa valo ia Yesu. Valo ia Yesu. Le ai se maa to ta tia I lungo lisma. Ile mele a topu ia to Israel. A topu mai ia mea o mata o to va ia tu le malo le atupu va ver so soles. Va ver so soles. Ia o salatele na le no I whanau ma Israel. Ile upu ale nei na whai. Ia I lunga matou ma matou whanau. Le toto o le tangata. When exploring red rocks in the Southwest, relax here, there, and with le tulanga la ile kilo aku o kako umalmele tuputo. Tamu whainga Israel, le manatu tai ro ia nei. Ile ta pena tu I taua nei ma me va pene. A o fala vela vetele ia le whamusinanga. Ma tau fia ni so ngā yoinga. Ua a fia ai sa o tonga tata. Lato human rights. Mai o le lalale whalanglango I ai. I whai ungo sa. O le whamusinanga. Ia, a lalale mele
whailole tu la whono. Ai ke ela ka. Me ki tele ia e lua. O le Afiafi tu tonu no whaafonga. O le afo i o le ola e tu la whono. O le ola e tu la whono. Me ki tele ai e lua le sa masani o la ngana mai ai ia le whatua le a Brenda. O le whaia le ia whenga parot. Ia tato wola tu la whana. La la mele ue nei. Tele me u tato o tino. O le toi whalongo, o toi tano mai ai le loia lea. Al mele la tupu. E lua me ele tūranga le ola tu la whana. Moa ia talia tangata le Taunu'u tu la whana. Wa le kalia, ia le menga ku, ke anga e tangata la te. Malero lua. O le ia tau solo mua i le pasio tu la whana. Lono winga fasino le malo me palme. Ia tau solo mua ia la tau ola i tu la whana. Ai le o lo pasio tu la whana. Ai kilo mai kakalo ke le o le kale pea koe la kou. Nga wakua ku la whana. Se ni ke ua wawe umarka ku kaimere i tele atu se tala i le vaenga lea. O le tangata e ata mai whare mawhauwhau. Oso atu le epa, oso i le atu nuu e ngata i mea. O i le atu nuu. O le nuu o le atua. E ne i whaitau ane atu le epa e le whaitau atu e lalulangilo na mawhauwhau. Ono se fulu tausanga before Christ. Po le ono tausanga after death. Ono su tausanga. Le whai mai i atu le epa. Ono su tausanga talu o na fioa e Yesu. Le alau au mai le tau a Roma. Au mai le tau a Roma ma le nuu o le atua, Israel. Le o tatu whanongolongo ua ai tangata. Toe aia Israelu ia ana tama whanau. Ua whaavela, ua o tunu pau. O le alisi mea tatu titano. Ua whaavela tangata, ma toe ai ioe. O tusi la ia i tusi e whafo atu mo le tusi pa. Ia le amai e Tuilaepa. Ia mei mo historians. Ai i lewa ai ma le tau mawhai o le tatu o unanga e tilo le mawhauwhaunga o Tuilaepa. E tau au mai e whaawasenga i lewa ai ma le whaanongolongo o Samoa. O le vaenga lea o lau tautua mo e. O le vaenga lea o lau tautua mo e. Lea e alua e sau atu Tuilaepa au mai le rule of law. E tau whaamatala le ola i le tulafono. E irrelevant la. Ia le mata upu le tau au mai e Tuilaepa. A nga i le aitangata o Israelu i ana tamawhanau. Ma le tamu whai o Tuilaepa e sa ili mai sea wanoa o nuu tu pito whea ngai ma le atua. It's almost like a threat. Ia le ai le tatu tautua e au mai whapena e le toina ia le mta upu. At the end e sauai o le rule of law. O le ola i le tulafono. Lea la sau wale mea le na mention le ngoa o le tamaitai fo i lea fo ino na mention inga o taula papa prenda malonto ulua o la ua le na lea na tofia le malo o lo iei nei mau mai le mea le tano tuai o lea lava la tuli loa e Tuilaepa le mea o le ola ma le loto le anga nofo le loto leanga e nofo isi vai mela. Ana loto leanga lelei. E na te whaia se si awala. Ina ia mawhai o na whesoso ni ai i le malo. Mela le no amatai le me tau
le human nature, o le tātou, me o le loto leanga e toso i lalo le tangata. O le loto leanga le maua e to ina lea. E leanga le loto na le whaia le se mea to bring him up to fia me's level. Au lea la tam whai e toso mai fia me under to his level. Lea, e fiu Tuilaepa whekāmia i lona whaongaino Israelu, ma whainga malo Israelu. Irrelevant on a point, ma mea e tam whai e au mai. Na au mai lea tau mai i le rule of law. O lea le mea le rule of law. Na ola i le tūlafono Tuilaepa. Na ola le tūlafono. A o whea ngai ia le AROPP ma le vainga o malo. Na ola Tuilaepa ile, ia le pēla la o vatua. Tātou o pēla i mea ta o sori tūlafono wha Manuia. Wha Manuia le sori tūlafono Tuilaepa. Mai foi. Am ese mal parmene. Wha Manuia le sori tūlafono a pulea i a tila. O whea o iei le rule of law. O whea. Wha Manuia le tangata ingo ia a tila pulea i a tila. Tā le ulu leo pō, tā e le ulu, ame le whare mai toi auti. Wha Manuia. Ae toi o mai usu le whono tala pepelo ma pepelo ile atunu. Le lato whono fo ile usu le whono le pā le mene, tau te iloa. Tau te wa ai le pepelo tele na whaia, tu lou a le pā le mene. Tu lou lava. I le vai taimi o nofo mai ta malo le pā le mene o Samoa. Nau mai ala ia lea. Whai le whono pe fo linga mai e whaafi nau i lumo le Taunu'u. Lea le mea na Samoa. Whaatu mai e ia le lafo. Lea le mea maua e le itua ngai le fake opposition e nona whaia. Ina ua malo le AROPP i le majority o le Taunu'u, o sui o le Taunu'u. Tanga tofi lo le si o vanga le si pito e whai mai le fake opposition. O ala isi mea tau te tiro iai. E tue, a whai o lena te vanea Brenda taula papa, aisa e ita ia Brenda taula papa. Ia, ono tūranga ia. Ai le i whiriwhilia se Brenda, taula papa Brenda, ma tauna to o lua. Ne ai. Na whaataunu wina e la ua, le whaatautoina, aisa, langa o rule and regulations ia te tau o nanga iai, awa le mawhai an whaatinoina, loka le whalfono. Ia, tau te le aunga tatata te toi fo i mea ia. But, o leo tala norta malo lea, i le rule of law, o whea na iai, sona tausi tu lafono. O whea na iai. Ti ngana wha Manuia le sori tu lafono, ma le ano o mea i lana no fo inga. Rafa whenelan tato me o whea me ta o toai, ia le rule of law le tau mwhaitu malo le wa au matoso mai ei male nuu o le atua. O le manatu e o Tuilaepa e Vale au matato. Toso mai whapea, le o le lokea Amerika langa iloa, a le wa pai i le mea wha le atua o le nuu o le atua. Tutusa le leia mea o lo tupu i le nuu o le atua, ma mea o lo tupu i asam. Whawhewhena whavalea whapea lau whafonga. Ele na Tuilaepa o lo whaitau tu spaia. Whaitau tu spaia o ma Samoa. E tāua le interpretation. E tāua lau whaungaina o mea ia e tātu te. O le tala no mai. Le lau te ofai mai ua le toe whaalongolongo. Ala sanga sau ai lunga ia Brenda. O le ua umana, le ua tu le mai le malo. Whai tiu te ma whai vo le malo. O a mea le sau e fua Brenda i lunga toe whaalawe i ngā luenga le malo o lo u whatino le seminei. A o a mea o lo whaia i Israelu o lo whaia fo i Samoa. A se tau whaaleanga o se tau whaalea e le umasole. O a whē umai. Mea la le ta o le loto leanga, lena a mata i lau tautua. O le loto leanga e leanga sa o lava.
Ma te una whai atu e iel me ta ule loto leanga lelei. O le loto leanga lelei. Lea uanga i ai le tua ngai o lo i to tonu o le pale mene i le teim nei. O anga luenga lawanga ia. Whatupu manatu. O ngā luenga whatupu manatu le whai le tua ngai. Ao le tu te te. Le whai e la to lua lea. Ma nisi o i lato. Pau ala me whai. Whaleanga. Te whai e toso mai lalo le malo i le level o lato. Mea na te o loto leanga. Eoi. Tātou ai o tangata e leanga loto. E tama whai i se mea ina i tūra i mai. O lea. Whatupu manatu le malo. Whesoasoani i le malo. Ina ia mawhai ina ia. Ia launga ta sia le lalo langi o Samoa. Ia nofo i se nofonga lelei. Ia le e oso i lea. Lea la tātou pai i le mea le whai mei ia. Nona whaonga ina lo lea. Whai mai. O le ngangana le wheitai le Taunu'u i a te ia. E le Afiafi si tulafono. Eoi. O lana ngangana le mawhauwhau le i e le Taunu'u. Whai mailantala. Mo ngangana whapurkiki. Tau whauta o to e mo le porokiki ele lea te malo lea. Tau whauta e mo le pepelo sirisiri ese. Tau whai mi milo Samoa. Whaafonga ma le atamai. Whaafonga ma le poto, ma le whetu nai, ma le tō whawhetu nai. Nona tātou manino ailea e sifi o kalapelo malo lea. E mi milo upu ma whapeaina ia e Vale a uma Samoa. Si ufafonga o taia fōmana tau tua ili vaenga lea. To e sila to toa i ua ngangana. Usi mena whafonga. Le tulanga whainga tāla le rule of law. A talanola le rule of law. E rua me telena e tā aia tutoi. Rule of law o le o tula whono e whaita ria tāta. Mane vaenga lua. Ia tau soro mua. Ia ila tau e whaia tula whono ma pasi. Ona usta ia tula whono e le tau soro mua e la tau. Ona koe ka soli tula whono. Mā kila i lalo o le whawai. Le mta upure nei. O le aia tau e whaadi ai tauwhi. A le mele tu. Wa sori pala le aia kakau. Whaali i tauwhi a maise ala ia une tau tala. Me le whionga i le whipule flat. Ia le whionga i ala. O le ngaka i ngā kauwhi koko. Ai koe o kauwhi whafu. Alono winga, eo ai lau tala nole te ia te uto. I lalo o te ungen whai tula whono, mtua soli tula whono. O le tulanga la le na, taute, o le mea fole le o afo i o whamusinoma. E iei fo i mea tātou te le tentonu nai whamusino. Ai le whaina me sea le tulanga le mei. O le la le kako kilo o kuikuinga o tātou ai ataka. Do not buy generic Viagra anywhere until you hear what happened when I signed up for an online program offering generic. Ia le mele o le whapea e se atoa. Ia kai me sasi e fo ia le whamusino. A o lalo al whamai. O le ia inga lea, tātou te amel whanau. Ia ina tō whamusino. Ina tō te whaia i unga. O tūlangana tō loi lalo. O malo tō prata. Le e tātou. O tā ua le tū lea. Ona lea sa au whalongolongo i le whamusinonga le whai. O ka ngaka i ma whau. E whao leo ti i pani. Ia, o le tele ia upu maka ngā. A le sui lea sa mori mawa. O le mokwa son kula whongo upu ngā ngā la fo i whamusinonga.
I le fai whakusaria i upu sa au kau kala ia. E lewa o kaimi paro. O kaimi whainga paro. O le tele la upu ia sa maku kau kala ia. O mo meo politics. O politics. O Soifua ia le whamusin siri. Ia te osu. Sa au karango ia i mea ia le i tupu i Vale o politics. Pe kaunga mori ai, kasi alam kala. Io mea ngai ia i matu whamusino mu mea politics. Io tō whaafafonga la iei. E le mo lia sisi pe te upu valea, pe te upu leanga i le whamasinonga i taimi o porkiki. Le whai mai tamaloa. Vai le mimi longa e tamaloa le mea. Le manino le leia Tuilaepa fia ma fia se lau na upu leanga i le Taunu'u. Pe whaporkiki, pe le whaporkiki, ai lo whai mai. Whai mai le whamasino sili lana tama o maliwa nei. Mea na o ngana nanto whangaina o ngana whaporkiki. E lea whaina e to tonu o whamasinonga. Lea la sau whafonga Samoa. O tau tilo ia i le meo le porkiki e lea ma le pepelo o kumalo lea. Tilo ia. O fair le rule of law o lo o mai ei, o upu na Taunu'u i ai Tuilaepa e le ni upu o upu whaporkiki. E le mo lia la Tuilaepa i upu na whai i whamasinonga, langa o upu na whai lunga o taimi whaporkiki. Tō whautala mo le pepelo, o le matua pepelo o tangata. Tofa langa le we got to read between the lines. E misi lolo whafonga, e misi na misia le tatou o mea te taunu malama i tatou. Tuilaepa, sailele. Le aisea vanoa e toi whai ei mataitai o sa, no matter what. Po ana mea toi tau mawhai mai sa mola Taunu'u e, o le lui e le tiufonga o tai au fōu. There's no more room for this kind of person, for this person. No more room. Don't give him a room. Never. Please. O le ngangana a le tangata ua tumu i le taufalata. Tumu le pepelo. Tau te whafonga le leia iai a mata mai le mana iai o le paepaenga le tamaloa o lana interview. E Vale i lo tatou. O kilo mkako ngā. Read, listen between the lines. Then we will see. We will learn from it. Anyway. O wheni mea, o si mai lea o tatou paila i pei o lea o le keisio nei tama ia ua whaamaunia sur tulafono. Pea lea mai e tamaro lea. Pea lau ana au maia le keisio nei tama ia. E tau whaamaunia ai ana upu la lafo i lea Taunu'u. Lea la ua mo e tama ia. A o lea lava e le isero. Le tusi fo le na tusia. Tatu tilo. O ala upu le whai mai na moli ai ia tamale o malele, king whai popo. O ani upu matu ia e ono. Awa uma na serve. Fia vai aso na serve le tau lea. Le aise lofa sole nei mea. Te loa. Ina o interview tau lea le mwhai mai. Tu uia lo tō lua. Ta oto ia lo tō lua. O move on le whawhine ia. O lau whanau sole. Le aise sole tu la fono. O le lava o te mori mau watu ia mala o te tilo iai.
Le ua amo le tangata le solitulafono, a o le alava e ngangana ma le tangata solitulafono, ua whaamaonia na solitulafono, ma solitulafono tangata e nai lango ina la na fionga, fepuleai a tila. E tātou te tala noa pe i ngoa ia, le anga tau te fiu e fe alo fai mea ia, fepuleai a tila, tā le ulu le leo po, sa wai le toto ta e ai le whanu le ulu, e le tasi le lua tā. Mō lia le tulafono wha maonia le soli tulafono. Ai o mai usu le fono le pare mene, ma sau pe pelo mai lunga, e whatu le lafo e avesea. Whiani mea pe pelo. O le manatu e o le Taunu'u Vale. O te toe fo ia i mea ia. Aisea, leanga te tau o na tala noa pea, ma tala noa pea, ma tala noa pea i mea ia. Vai la le ua au mai foi. Te ofo i te whaatonu o le whamasinonga le na whaia mea lea. Na sangi fia le tangata. E mauti noa i lona lava loto malon na te le i tau pule pule. E fasioti i tangata na tau pule pule oti i tangata oti. Na me vesi i le tusi ma le saini, le o te awa mou atu whapea. So le o te whai atu, ana o Amerika nei e whai e whainga. Le vana maua le iunga. O ti le tamai titi le ta vale, maua le lano le ta vale, lan pa le van, ai o ma te mnei le maua. Fia ni van pa e o Samoa. Lan mele matua au mai e laina atu i mulinu e tau fia. Sa ili le lei. Sita mai Samoa la mo ia whapea. Ai le maua. O ai le whaala fia ne mea. Au le ala le ola tula fono le tau mita i mea malo lea. O lea. Ia se vai le ua nofo ma tau la lanu mai le mea e tau sa ili mai le lanu ia awane i maa fau Samoa ia na upu e lafo i le atunu. Leo fai mai te awa su e le ai o mea na o ngana whapurkiki. I le a fiestu lafo. O e na fai atu ia te oe e le a fiestu. O le upu a o le upu. Pe whapurkiki po tua po tonu po whafuna fai ai o le upu a o le upu. E le vale ai tātou Samoa. Ia Te whauta i ei whainga le nei tangata. Le ono whama mi milo le mea ia sui le whaalongo le Taunu'u. O le whamasino, ai te tue whaalongo le leia i manelo te whanau. Te whai ta maloa na hita i le whamasinonga, talu ai le alala whaalongo i le taimingei. Sweet talk. Whaasuka le lei i whamasinonga. Se le leilo whaalongolongo, e le leile read between the lines e malama i mea. So ia tatu te opongi sā. To e ki, luma ki, tua whaalongolongo le lei, le tone, ai whaalongo fo le tone. E le se tone salamo, o le tone tau whaavalea. Ai le whaase e nai lau whaalongo. Le la uma le toe te lese toe la fa matu le lua e tolu le lei e us mera fa fonga e rongi porkiki nei al me venga sa te ye foia ile va como ka upu nei a karia fa musula e a mata upu nei sa matu fe la flofoia o mo me politics ya kala ko puai ko ya o te lama e mo o mia fo ia tato foi fa musula ia le poto masani ia si le fia e ia me ko politics e me e le kaunga ka fi ko la ko le la o fia e fo o vai aku le o me fa musingo me usia e fai se la to fe fa soa ina o lo fia e ok al voi la fa malo fa musingo
Ila o mai whamasino nei. E te lea la tu sao. Ile tu langa o le sosani tatu whamasino. O la tau ia mai New Zealand. Lo kele la tu ai. Ia tato. Ia o isi e sai tua tofi tua whamasino. E wela mta uku. Le sa o whalongo mai ai. E o ngā foi leo mai titilo i tātou tū ma tātou waka whanua. I le tūlanga le o le take into consideration. Tei me whai ai i a whai onga. E pei foi lao New Zealand, e ai le culture. Le nganua Māori. Pei foi lao Australia. E le culture Aborigines. O Māori. E ana i a whanua i a New Zealand. O Aborigines e ana whanua i a Australia. E iei foi la tōtō ma la tō wanga whanua. O le mea tāua, il fsi. I leo mai lea la tō. Al fsi tele le lo maha wha. O tātou tō ma tātou wanga whanua. E ku mauro ka konga. E kau kele makai e iai. O mauro runga ku lama. Mauro runga la kou la tō sofa matai. E makwale malmala mai kako ku ma kako mai whanua. Le aia e atangi e whamusino ngai e whai. Kai miu me sa o pale mi ai. O le kele i o lu. E o mai fsiri mai a tia. O le asa o whautuanga. E le mele e vevesi ele lu. If you're a network marketer who's sick of sliding into strangers, Ia, ore nā, tātou whawhon lea vai o tō. O whai te malo le mpare mia. Lea ua ngana ia, e pe o mai, lea ua whape mai, o le telo matai o le Taunu'u. E le malama lama. La whawe wheno na whai are tala. O le manatu o Tuilaepa e su e mai poto sala lauto e sausili atulo na iloi matai o le Taunu'u. E no nofo i le nuu, mana i aso umar Soifua ma le ola. A lewa mai le nuu e fesili i a te i o le pale mia. E le fesili, o ia na a apala na pule sa wā i nuu mafioanga. Le a tau te mori mawina. Le tau mawhai e tinea le meo le individual right. Ai whasao le pulenga nuu mafioanga le right o tangata lau tele. Ina ia tinea ai. Ale o toi o atu le pale mele o le whaala la le right ar tangata tō tasi aisia. Tau wha manatu mai lana right. E tau wha manatu mai lana right whea ngai ma le lanulangi. Whea ngai ma le atunu. Alea lai whai atu tatu tautua i le whiwhinei. Se e lofa Samoa lau whaafonga. O te tu i pēa i le melea. Lea ua whai mai a o nofo mai no whanga pāle mia. Pe ua mai matai o nuu mafioanga ua fesili mai i a teia. Fesili lea. Fesili lea. Ele o ia ele na a apa le malo ma tau mawhai e rule a toa nuu malatu whainga. E o i matai sao a inga wa whai atu lan siana mea e watu e mingia ina. Toi li liu mai loa toi sau sui. Sui le whai atu le malo a mea e pule le malo 5 sao le ainga. Le mea te le arte malo le na whai. O lea. Tau te sile fia foi. Lea fau foi le whainga lea. Lea usawa lia le malo te mnei. O pule nuu. O pule sui o le malo i te tono le nuu. Lea le mafau faunga. Control. It's all about control. Alen tatou ola mai tatou ia purinu ai o purinu. Lea lan tatou vai tasi le Faafetai uli na tūlai mai. Ina ua suia le fast. Kanga ka purinu uangu. Ai sea. Nga rule umar te maro lea. E tau mawhai lai wha se e lau wha longo le mea le rule of law. Po le ola le tūlafonu. Na ola le tūlafonu Tuilaepa. He never did. Never did. Se vanga
A whapea e te ola mai e te awa o i le mesese, e te awa le mesese, e te ita ia te au ono o le mesese na te au mai muri ai. Au leo te whina watu. There would be no more room for this person to lead our country. I never will. E le to e papa i Samoa lau whaafonga anga. A o ta pena le isi whainga palota. Aua. Aua ni toi a vea sea vanoa i a Tuilaepa. Po sa ilele. Na te taita i ai lo malo to af. Lo o solonga le mea uma. Ai va ai le malo lo ai tanga talea. E tam whai e whaleanga. Mea lana te o loto leanga le na amatai lau tau tuele so nei. Ai. Jealousy in a positive way, that's all we need. Ai langa o le jealousy lea. O le jealousy e tam whai e toso mai le tangata o tie down to his level. Ele to inga jealousy to push him up to Fiame's level. How? Lango. Ave mana tu whatupu ai e lango le milionga kara le vevesienge. Harea kam whai bring everybody down to his level. Foi no whai atu. Mora tangata na ti e lunga palasia i le pasai. Sau ai lunga le mea na ave i ai le whaalolo le Taunu'u lele e o tamatiti pala Vale i ai. Aisea, o le tangata ua leiloa lona Soifua whaayaina. Ua avea lona whaayaina ma whai e liua mtangata e tasira upu furi Samoa. E tasira upu langa Samoa. E tasira upu Theosofi Samoa. Le tūlanga tonu ana sa e te manolea. A e wa ai e lana kingdom nga whai, Pale Mia, CEO de Financial Atali, a senior auditor le son-in-law, o lana whanau uma si o Mia. A where au mauanga wa ai langi nei Samoa. That was his kingdom. O lona lea na tamu whaita malo e whatu. Ana to e tū mai nei. Tau te tareina lau tara nole tara notu ai. Ana to e tū mai nei te maro lea. Ta fio lae sole. Ta fio lae sole. Pese nei foi na ita foi na uwhanongola au mai whamsino palangi. Aita. Pe mei o mele na tamwhaie ia wha o ngātanga te Samoa. Ale Taunu'u e ke mingi. How sweet is Taunu'u. Hei loe. Whai marita mā loe. Sa mā loe lona tarii. A e latu le Fasa a whesili mai le whaiwhi au. O whio i e luta mā. Whai o luta mā lea e le o lava atu. O lea e wha alawe lavea. Latu lo tamaititi e whi awea i upo. Tamaititi whesili mai le whaiwhi au. So le, o whea luta mā lea e tu e whaia le mele le so i le lotu. Whai mai le tala tamaititi. Whaiwhi au. Whai mai luta mā o ia lai wha avale valea. Ua le wha alawe lavea. Ai wha avale valea. Te tonu e aua ni wha pena tātou le atinu. Aua ni wha avale aina tātou iso tātou le manino. Iso tātou le malamalama. Iso tātou whesasi ai. Ia o ina i tātou when we read between the lines. Te lea tāua o mea ia o te au ngani atuai. E te lea le tāua Samoa. Never, ever give him another chance to become the leader of our country. Never.
please, my people of Samoa, don't you ever give them another chance. Aioi. Wa lava, tau te leto sa ilia nisi mea. O hafo inga ruenga forensic audit of hai, tau te leto mna mea. Tele mea, lava na. Keisio lena fai ma presidente fanum Soifua. O le keisio la ua whamania. Le mau mea ua sui ai to tonu o le atunu. Ai mumusu e sui tau sanga. Ana le sui nei. E sui uma mea Samoa. Ai le lata i le suia o tau sanga e nofo i se mapale mia o le atunu. Mo sua malia e tai ia. Sui atu le mea, sui aso, sui ta Vale, sui le tau. E o i mea wha le atua o sui. Aina e wha longo ua talanoina le sui o tausanga e nofo ai se sui e tangata e whai mapale mia o le atu. They never did. Aisea, sua maria o ia le pule o Samoa. E awani i whai istura fono e sui le taitai pe sui le pale mia. Ta sui uma le telo mea, fia me ta sui. Ai muso e sui tausanga e nofo ai se si le tofi pale mia. Le ala ua mai le malo fau le teminei. Eoi. Le malo tu le mai teminei. Sui i le se fulu tausanga. A whapele to e tu la i mai le siri matausanga, so be it. Tu le mesisi a vele siri matausanga. A o le tu la i mai lavo le fast. Ia te fulu lo tausanga o le sui. A lo lofa fa Taunu'u. Le mea lea u tu tala noi ai. E le to atasi se tangata filifilia e le atua i se atnu. Se fulu tausanga o le nofo inga. Good enough. Se taua, leanga o mawhauwhaunga nai le atunu tele le neo Amerika. A to e pale mai presidente le wha, le valu tausanga, good. A le to e pale mai ngata le wha tausanga, lama toi. E fua i le mana onga o tangata na filifilia lo latu tofi presidente. Ai uma lo le valu tausanga e to e wa uma. Full stop. That's the fairness we are looking for. Uma lo le wha tausanga, le valu tausanga, o e turai mai pea, uma oe, e te leto e tamo e fo le palota. E se le fair. E se le fair. Tau ti tala noa le fairness, e fair le system le niatnu. Tau te mai, tau te mumusu e wha, ai tu sa loto ana le fai ina nei la Tuilaepa le o lono winga e o ti a Tuilaepa o pale mio Samoa na maliu atu lea ai ali ya e mea ua to i lalo popo i Samoa fea ngai matu nuu komenisi i le malama isi au vale e muli pongi sawa pea o le manatu ala tau leo te fai tele me le maoni. Me le maoni fai. Ia. Te ito e tasi atua le vaenga le si vaenga fau lea. Pe o iai le pe talwhenga i matatu taimi. To e tasi al mele tatu ia ona tatu o le vaenga. Fontanga ma o ilai. Le lo loko le tu ma e whanua Samoa. Le loke makai. Ai le maramai le angango isi Fasa. Ngā kua whai le avo le sofi makai ngi mo mai roi le koe whai e kua. Ai akala mo mai ngai ovo isi. Te sila la iai. O kou matai o le atunu le tu te whaalongo longo. E le mamā ia upu e whai.
Olo no winga o mana Tuilaepa sau o skorsipi le malo, sau o latu nofo le malo, toe malama sili atu lo na malama ia te o taumatai, olo o tausi le nuu, yaso uma, ai tu te le malama i le anga nuu ma tu malanga i whanua Samoa. Faafetai na sau Tuilaepa fai whapea tatu. O taumatai, olo no winga alu atu Tuilaepa tau te ifo whapea nei o a o leso o na tawhai upu i matai. O ai la nuu ia whapea i mele. O ai fio anga ia o whapea la tau nuu ma ifo e Tuilaepa. Ai la tau te lei loa. So se tangata e tau tua ilona nuu. So le malama le lei. Se tau te whaauta ia i whainga le tangata lea so le. Le la tolu tau sanga le malofo. Ai le o mawhai o na ifo. E le o mawhai o na nofo le lei. Le nofo leia. So le nofo le lei fo i Fasa le Vale e Taunu'u. E le nofo le lei le meo lea. Ai alu ne whaitau ia le wharinga sfutasi. Por se furu por te meo wharinga na. Na o le tama le manu fe ai e le malolo. E le nofo le lei. Tala na ale whai unga o tusi. Tala le amatanga o tusi. Sa sesi o tau ne i pai i a kaino. O te tuu le whai longa ilo nauru e whea luai le lalolangi e wha seva loaina o lona winga. E le na o tangata leanga fo ilai waveoti. He ola umi fo i tangata whawhia manosi. Umi fo le ola. He te tauna o ina le lei tātou i neia. Si mena whawhonga, whawau, o tātou umo matai o le Taunu'u. E o tau whawhonga le meira. Le tau walea o matoi tātou e matai nuu ma fioanga. Ai le mana malama le tū malanga nuu fa Samoa. O wheni mea walea o whapen whai. Si mena whawhonga. Tanga ia kuskusi. Lau tusi le anganu. I ka ko yung leske. Se o le tele i o meanga. O ke vai ai. E peisi lunga o mga koisi kanga sa whai kawai. A makai o le pu. Ai atu si le sae. Ia tanga kasia le whomo sa awai. Ai le maramlamba i loko. O anga i whanua ia e whelawha iai ia makai o. Ia tūlanga foi la na. E kai peo mengi o le i whonga. O le tele o kanga fia. E kaule o pui whonga. Ai nako ke le experiencing al me ngo o le i whonga. E lenga ke ngā a o a me kau whai li whonga. Ma le an Taunu'u ngā li whonga ma le mele o le whale lenga. Ma kusi ngā u a olo e whai whale lenga. Whale nganu. E Afiafi e mai whonga. At the heart of every Buick SUV is you. Get 3.9% APR for 5 years and no monthly payments for 90 days. O pātis umai lua. E kau whai o umerelo, e re koe ka ua po e sa. Ai pauale mea. E o ale ka sa. Ua makua ko e lea langa wha maurelo. Marika kanga sise. E re koe aga i upu po e sa. E o ai aki o e ngai sa. E ke makua ko kolo ai lolo. Ai a umolong whai whale ringa. Uma, e re koe o Yesu. E re pe o mea ia nga whai whale ringa i. E uma whale ringa. Ai koe ranga ngai whao ngai isi mea e re kāra whengai. E kupo e pere fisiki. E re ko kere le maururunga ia sua whai kukongo le palmengi. Ai agari mai i. E makua le malmalama i le ngā tū malanga lua Samoa. O lea e vaku e mako ua uma. Ai koe whao ngai whai isi mea. Le mea foi leo le whare lenga. Le apology. E leo se admission of guilt. I lalo le tulafono e leo se admission of guilt. O leo whai ei uma.
Ole tulangala ele tau. Ole o mai fa msino nei ele na fo i al favela. Ele le pe a o i tangata mai tua fa ia le so. Kaka malama kaka olepa. Awala ko ko misi academic. Ka ko university le la ko ke le vai ma fa pena. Kusi volele e tato tu ma tato wa fa noa. Here say uma e lo sa fai ko o forma study le la voi e tu ma fa no ma me voi le e ti occhi ala che le e le si ma isi ma kai ko lo ma ko kuo o le si o ko su ko sa o ma kai o le su o li ma su ko sa ma kai e fai le aval ma ko o falo e sa fa no le a officially non corruone allora me ho fatto in fila e se me cara la dire con o sa fa pena alta tua o le foi sa fa i fa longo vivo o le si poteva ma lo qua sa fa il fondo è il macau o le wingo le me fa con il fondo alle turanga la tau tele mene tutto tanto il mato wa la inga il tulanga le e foi fa misno e ave ia il fallo le chapipi la foi la mol pui ngal fa misno sa mato taloi il fa misno si o wana te faia le fa misno ma le la fai da solufu todo i ulai le pi la ga Afiafi ai fai ala ngai un fa a al mato fa tua na fai lungo pui mal no mal fa ala la melena tu ma o malon fai le un ala ma a ese lo fai nga malon o ma fa pa o mai lo fa si mo mai fa ala ngale sa fa ia sei un mal mele ale tulanga la ia maka upa tene ale matola fa no tainga ia mausari me fa mo history of Samoa le la ko kalongo ko kalongo kula ya ko on no se situ kalongo pia ko fa ko mau historical events mena tu motato fa na mena tu era no talano e le talano fa le anga le ya se tamal nga po se branch era mo kalmo ya fa tu movi le manam manga al tato political history in ia sa on fa mo tato fa nauluna ya o fesi o mio la introduction o upu amat ante milne ya la fanno lo gatto peyento ufficiale. This is it, folks. 4th and 1. No timeouts. Johnson lines up under center. Are you kidding me? Io mi ammassando alle un tanto ufficiale io. Tanto lo fuori, ma lei Marau fionga le a mai le fai uma po ile famsilonga le le sa le o foi o Paulo Manele male mai sione yo la wale sa bolia foi fa fonga ne fa o le tilo fionga le so wale wa mai le fai uma ia la o fa Manuia le so na tula fonga le so fina no ole morianga le a morianga mi fa ulu leo ya e vai mo morianga sa tom fai ai e fa afia coi ma ai ale meu
te fifia. Ua le mele ta wai le mele o le vame fai o whamusnama. Me voi le justice delay. Is justice denied. O le umi o kolo mo kolo. Mene. Ia se whamusnama sa ili ai le sa o malami o tolo. O le umi o kolo. E ua. O le so sami sa ilinga o le ami o tolo. A wakili ai o ngā whakumawinga le ami o tolo. O le mantau whai le ia le whamusnama le. Ai o ki Faafetai, o whai o te le o palmi. A wān whai o palmi. Ia o lolo, o le kua inga foi la, o le akua i fua whamusi. O lae e sa o ala to whai. O te le ia Afiafi i se moria. A whauwhaunga karanga. Ai a mawhai. A whauwhaunga ia, e ia lau ka masoso. E a fua i lunga whankaranga kau whaase ia na whai. E le olapi. E ma le vaenga fōle le sasa ia ngā. Le la whakupu e le ika. O tangata ia te au ma le itapipi. A o le vaenga lea malako whai a mea. Le la wakangi mai. O le kokelo la konga. O kakal fast. Sa la lafi e koe. Ai whaangā le manu mo meo o le whaangimo o mene o ingo kuskusi i lunga fsota inga i la lafia o lana foi lana lea wālua lua lea o sau sako ai le Minister of Agriculture ma kua ia e lo mea kua ia i fo ia ois i le mele o le afo i le o le power hungry ma meo o lo ngofo whangalo o malos whangai kupe i lo ainga bala whangau e la usau saolo ia la ionga kulo ia o le a saolo mele o le la avelo i le tulafa e whengo fifo ia la to wa la kula o le malo la ia la ko uma fa momo ia me lo e fa ia te manatu sa mo le wa le to no foi to ta umela na pepelo le na amata mai fai mai le o iai o leo na whauruina le tangi a o le tangi na whauru mai wa whaisi umi whaisi umi pe uma whai le tangi le o le lava o sa whairi to ina i le tūranga lea le whai la o whai mai o lea na whauru le tangi o le mai e matua le maua i se tu a luatu i le situ e oso mai i le situ e o le mea sili o na matu iai i mea nei o le ufisa o leo pe ona whai atu a lewa na i lalo o to ina le ufisa o leo leo walu e se malana tama lea le sa o le tangata e latu te masani le ei ni matua on fatasi i ken kaio na latu nei o se tangata whamaoni o se tangata na latu foi lana a mata whapenasia na ngā ruenga i Samoa peitai e vai atu i ken e kau wailonga whangu i ang whangu i a Tuilaepa sui all of a sudden he changed ia langa lifestyle i lana o pe u whatuturo lango so se mea whai Tuilaepa e o ala i te minei au tō matamata to toa i ei ofisa leo ma latu whai i te minei e leo longa o numanino tūra i mai o se department latu te langolangoina ma enforce because they consider themselves a law enforcement
e fai le pale mene tulafono ai whamalosia e latou. O latou e whaataunuina ia tulafono pe o le whapena le teminei. Lewa na tau mia le vaenga lea. Mantiana nofo me lotu le epa i le pale mia Samoa. A apa mai lotu le epa toso atu I lalo o lana minsta ia aisea. E loa le leia tu le epa o le ofisa o le leo o la tau ia. La tu te enforce le loa. A law enforcement. O lono winga sau fai tu le epa ka peneta mat palemene e fai atu la fono. A to e pule fo ia I leo la tu te enforcing atu la fono. O me umaia e au i eri tatu vai. Tatu tilo. E mo ia la o sui le malo. But some of those people, they're still in the department of police. They are followers. They still, le ala fai mai tala tu le epa, ele o ia na fai na fauduina. But I'm telling you, tau te malama le e mona leta, o ia le na fai le mele. O lea o fai mai, o le tangi na fauduina e leo. A faila na whaurunga leo. Se I tatu sa ili ane po fea tonu na ta pena mai ai ia vaenga a leo yoe. O le lava whai atu lau tala. O le tama leo king whai popo. O te taritonu. E le I a wai pe a whapea. E moni na tau pule se me whapea. O te tau tino atu. E le I I tu tonu lea tau lea. Yoe. Ia whainga. La tatu o ia whapea. La tatu o ia whapea. Ina ne mea ne. Ua mao luma se tasi. I manatu malangona. A o lea lava tatu te mātawina. I anga, o tanga, o le ngangana. O mea umai whataunuina. Le ai ma se mea. O mea ia e se ai. Le vava ai a Samoa. Ma le lau te lenga o Samoa. Ina I lo mea ia e tau whaita malo le e mai whapongi sa ai lo tātou atunu. O le whanonoanga. E le o pe ua atoa e sailele. Ma fau a tamamai o le tātou atunu. Mana tua fo I le fo I tātou whaasanga tonu le a fo la PSC, le PSC, po I la tau e pūlea tanto whaingalu. Le fo tātou wha tanga tonu, esia, na lolo o sailele malatu vanga, a apa mai loa le PSC lalo le kapeneta. O nei whainga uma, e lalo le mole mea o mia o le pule sa loto. O le lava whai atu le tatu tautua me la unanga. Ana le toe tula I mai le whainga malo lea. To ava ai ale I o Samoa. I le mala papala e o I tato. E fia popoto fua isi muri pongi sa ai. E me o le susu wha vale valea. E le lava whai atu le tala. O lea lava e taum whai atu le tala. A whai e tato te sa vali I me moni mole atu nuu o Samoa. Ma le Manuia o tangata lau tele. Na. A ua fesui tato. A susu foi. Susu I le mata susu fetau I le lei. Susu I le mata susu e loa e tala whea ngai. Ai leo le susu atua e se le mata susu. Ai susu a. Ia le mena. Tau o leo ove atu le teimi, o leo o tuna me teimi. To e sifulua o minute e tutoe. E ilo la ngona. O le atunu ue mai lo to sfulua minute ia o te tala noa tuai. Na o a mata mai a I le mele o le upu o le lotoleanga. E le e iai le meta o le lotoleanga. E le lei lo na fuafuaina. Po le alo wata mai na iai. Then you can challenge me. E ana no tera noa whapea. O te malama I le natura
o meo leola. E te whai mailo e te lelo toleanga. No whatu ringa e joina o le vaenga sai lele morea o le pepelo. O leo te whatu, yes I do. O te lo toleanga. But o te lelo toleanga nofo. O te lo toleanga na lue. O te lo toleanga finau. Ioi. E lo toleanga nofo lo tatu. Mera le maua. Lea e whai Tuilaepa. Tau whanongonongo le taranonga ni nau mai. Pau ale siana mea. O siana mera o lo toi le temini. Lo toleanga nofo. Toso mai. Pull for me and fast down. Try to pull them down to his level. Peitai le meo le loto leanga finau. Finau ia issues. Finau ia issues. Sea, the same time o le finau ngana. E whaaola i le mawhau whaatupu manatu. I le malo e ta pena ai mea le leimon mana. E nā se senga e o whala ia te oi maa. A e loto leanga. Whai se mea le lei e Manuia i sangata. Ai aua le loto leanga. Na o le tau mawhai a e whaalea lea upu, ma whaafea le lei tala, ai le se pau e whaia. Mea lana ta o le loto leanga. Negative mafufunga, le jealousy, we need to put that positive. Pe a loto leanga tato. Ai le loto leanga ma vai vale to bring those people ke ika iai down to your level. O le whalea o ngā tele nā mo i tātou e wha umai lau tautua mo oe i le nea Afiafi. Whanongonongo le taunu ar tamalo lea, o mea uma e tau tala iai, mea uma e tala noa iai. Ia lea whai atu tala. O lea o le tama le manu whi ai, e le file mu. Alu sa ili lau tala le whai atu, ona e tatumena i lea. O te loto leanga, e te loto leanga. Tātu te loto leanga uma pat. E te loto leanga loe te iloa. E te whinau i se mea e tū leia i oe i lunga. I le level tangata lea e te leanga i elo loto. Ai awane i e loto leanga ma e nofo, the bottom of the pit. Tau te whioti ai lalo le ta ele. O mea ele lea. Pe au tātou le tam whai to push ourselves to the top, to the level of those people. O nao ngā lo le meo le jealousy. Ai awani e whai me sea la mta apule whatu e sea. So le te loto leanga. E iei le teimi e leanga i lo mawhawhau. Loto refer na mawhawhau. Yeah. Winga o lau challenge la le ia te oe ma tato uma. O le taimi ia lea ngai tato ma fau ma mea tau te wapa ailu tato sio manga. Push us up to their level. Never ever. We sit there with that jealousy and try hard to bring those people on top down to our level. Fa uma tu fa pena la tu tu mo e. Pena fa la tala. Mo le tu ngai. Finau ave mata upu legal issues e fina winai ina ia tu lai mai se ni mea le lei mo le malo samo. Ai au fa no le tonu te malo ni feni. Just pulling down. Ele se ka wa ko push, bring them down to his level. Vang mun mulu lo tautu. O leo va tu toi fio minute. Toi fitu minute. L'enferno word we se. Ma le vaenga muli lo tautu o te fa malo atu lo fionga tum te pa le mia. Lo kapeneta, ali im te mai ta i o kapeneta. No fionga le fonfitalai ma le sui fonfitalai. No fionga le te fono i lau fionga i le ngaftasi. O sui minista uma, o li im tamatai o le parimene. Taina ne fo i le tua ngai. O le
tua lalo lava le tautua ai tele I tuua le tatu no fane. E lea whaina ngā waa. Mai le mwhai on tatu ave sea ngā waa. A ia o whaatasi ngā waa. Ma le whamaoni. On tatu loa lolea. O se mea sili on taua. Mo le atu nuu o Samoa. Lango le miliona. O le atina e sili lea mo le tatu atu nuu. E tau whaife eli umai mai ai whale alupo e tau ia le pata. E si I tia whaatasi le atu nuu. Pe a tatu lango. A o se mea, o se vanga pito sili ona le tau nuu sona le lei. Pe a whetō tō ai I la tau o whai matai o polo kitine. Ewe. Faafetai toa, loto te tele, faafetai le ngā luere o whionga tumatai pāle mia, faafetai I lou to mai whaataitai. E te le ano ai. Tangata tau whaaleanga. E te le o tali mai I le tau whaaleanga ma le tau whai to pull you down. Tuilaepa, nothing. He's doing nothing but to pull you down to his level right now. Sava vali pea le whainga malo I te minei o tau o mamoe I le vā o luko wheai. E whapenei atu luko a lamu ma foloina o tau. Sava vali le loto maulalo. A tama mai e pe o ngata. A ia o tau fifile mu e pe o rupe. O le upumasani. Manuia tele o tau whaiva. Manuia tele lo tau tule mai. Ia ola Samoa I lautou taitainga. A uma fo I lautou taimi whia ngai ma le malo. A ua tau wha suru le moli I nisi taitai o Samoa I le lumanai. A lo lofa I tangata na tuuina o tau I no foa e 5 se furu matasi. A lo lofa I le atu. A lo lofa I tangata. O le ki a toa le nā. I a lo lofa I tangata. Not so much o tatu whai atu mātu te alolofa, but your decision making, e whaai loa ai le alofa. That's what God gave us from the beginning, from Genesis. Tolu. Umana whaile tangata, e o mai le tolona tolu kine se. Pasasa ai maleanga sala le tangata. O le ale mena whai le atua. The right decision making. O le hard decision making le atua. Tau pule mai I nai le atua le whaolatanga. O le whaolatanga e ala I whaasalanga o le urua I anga sala le tangata. O oe ewa. O oe ngata e te sosolo I le manawa. O oe atamu e te aima le afu. A o oe si aula ewa. E whanau mai ia te oe le tama. Na te tui momo le ulu o le ngata lea. Na mafu ai o na pa maulalo le tangata I le amtanga. O I nā fo I na fua mai ai I na ua sa o le decision making na lo tātou atua. Le ala wha manatu nei I le lua vai aso. Le maliu ma le toi tū manu malo. E le ingata le pōngi sa o le tūnga mau. Ai na toi o I le toi tū, ana le toi tū le. O fi naunga vale fi naunga tātou o lo whainei. Aisea, le aise tala I le lei. Le aise tala e fau. Le aise tala manaia. Le ingata I le pōngi sa o le tūnga mau. Manuia te leo e Samoa. Manuia lau whaafonga anga tātou tue whiloa ai. I se taimi o le nā vai aso. Ia I o uai o le asorua o taimi tautua mo taimi tiute asorua o te vai aso peitai ia o na ua tau o le ngaruenga whaau e le whaalangolango ai I le whaafua ia e le whaalangolango ai I le aungata ma le pai a o le whaau o tiute ma le ola o foina e a whai o na uto e sau whai atu I le nei Afiafi Manuia tele o e Samoa I le nei Afiafi. Whamangalo le tautua ma le aunanga lautou au auna masani Tuilaepa, Faafetai, li o sua. Manuia te roi Samoa, Soifua, mai Manuia.
Manuia,